Zaachi ka o zaŋ o maŋ wuhi salo maa ka ti nya wula ka ti yaa yɛn chaŋ. Eh Chief! Naam. A marhabi. N kulim na n-yaba. Ka dundɔŋ maa zaa be wula? Alaafee beni. Ti gbihira. Eh, gom beni. Ai, Chief, ka bole yaa be ti ya ŋɔ tiŋgbani ni chani? Eh, eh, maa mi ya ŋɔ din ni be shɛm maa, ti niŋ chanimi ka kanna. Di ti niŋ ka Naawuni baligi biɛhigu bee kaman a yɛli hikima niŋ a niŋgbuna ni ŋɔ maa. Allahu Akbar. Maa mi din daa niŋ ma shɛm maa, m biɛɣu daa kul neemi ka m be Nanuuna. Nanuuna? Nanuuna. Allahu Akbar. Nanuuna yaɣa di be? Kpanchele nyaaŋa maa. Kpanchele? Kpanchele, a yi Kpanchele m mini Tile Ndehe. To nimaani ka n daa paagi ka asamili maa maa yɛli ma ni shee o zaŋ ma chaŋ Nduɣuyi. Nduɣuyi? Nduɣuyi. Ok. So Nduɣuyi maa ka n yi ka bi nya understanding ka di ʒiya n liɣiri naaya shee m mi kɔhi kɔbiri. Ai! Nimaani ni kɔbiri ka ban kɔhira. Ka yɛri bili kɔbiri fiɣim be Tamale ŋɔ chani gili ma. Yɛla ya ti mali nachin shɛli yɔŋɔ ŋun ku paai n duɣi yi tooi hitim maa. Allahu Akbar. Di kɔ ban darila kɔbiri. Kɔbiri. A kɔbiri tiin kɔbiri yi ku zibiga viɛnyɛliŋga bɛ ku pilli ka weei yili. Chief. A kuli bi nya liɣiri a ni tooi nya mimimi m-miya. Mimimi m-miya maa Dagbanli puuni a lan bala. Ghana ŋɔ 2 million m-bala. Allahu Akbar. Ka ninsal shiri ku kɔhi tiɛŋgi nya 2 million maa hitim maa. Chief, Eh, ka yawa. ti ban siɣi ti ya paɣanim ŋɔ fa. O nyɛla finchim bɛ o, nyin chaŋ ninkari ka a yɛn kɔhi. Don dama daadam yi beni ka ka teenga a siɣila a ya paɣa. Di naam maa, Laa a di na yɛli ni, a di na yɛri yɛtɔɣa shɛŋa tiri pɔhim maa zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam. Hali a ni ku pilli a yɛtɔɣa maa n nyɛla call, ka call maa yi n yɛrila zujuŋgbala ŋɔ ni. Kai! Kpiimba maa. Ni teeli maa m bi yuri ma n kɔbiri yirigimi. Ai! Kpiimba maa. Ni wula, ni biɛhigu maa wula n-nyɛ li? Ni ti booni afa, ni ti boli ma afa gba mini ban doya. Allahu Ni ka chɛ bɛ zaa be gbala maa. N ŋɔ yaa Chief. N yaba. Labatama Naawuni ni nam man shɛm maa yaa. N yi mi niri ka o ti kpi. N ku lan tooi baŋ o, hal bɛ Man gba ni baŋ o shɛm maa gba yaa, di yi pala baŋbu. M baŋ mi ni n lan yɛli ya m bi baŋ o yaha. Dama kɔɔli maa ni ku kpɛna ka laa di ti nya a nimaani maa, n lan ŋmami ka a ti kɔɔli maa. M malila adu shɛli ni n suhu ti n daalifa. Tabaarikallah, ti chɛ ma. Adua maa min kom mi li. To. Dama ka Dagbanli n-nyɛ li. To. Adua maa nyin dini ko n-nyɛ mi, Amen. Amen. Din kam beni maa ni zaŋ li ti kpiɔŋlan ka o zaŋ li ti n daalifa gbala ni. Allahu Akbaru. Bachi ku nyaŋ doo n-taai n-taai. Amen. N-taai n-taai. Amen. M-buŋgaŋ m-buŋgaŋ. Amen. M-buŋgaŋ m-buŋgaŋ. Amen. Liŋluŋ. Amen. Liŋluŋ. Amen. Labtooyi. Amen. Tiri ku yi na. Amen. Tiri ku yi na. Amen. M-bumbuyenjin. Amen. M-bumbuyenjin. Amen. Tayu tayu tayu. Amen. Tayu tayu tayu. Amen. Ŋmɛŋɛ ŋmɛŋɛ ŋmɛŋɛ. Amen. Nyaŋkila wuŋwuŋwaŋ. Amen. Nyaŋkila wuŋwuŋwaŋ. Amen. Nyaŋkila wuŋwuŋwaŋ. Amen. Saŋan ku ŋun chiŋga. Amen. Saŋan ka ŋun kuŋlaŋ. Amen. Chiŋan gbuŋa. Amen. Saŋan kɛɛrɛ n-bia. Amen. Naawuni zumo nambɔɣu. Amen, amen. Daalifa ma o kpeera ka Dagbaŋ. Di pala Naawuni ni niŋ fahimta ka n deegi la o zuɣu ŋmaŋ maa. Ka aayanim maa lee chaŋ barigi. Oh! Ka o che, a'a, ma, ma problem maa ni nyɛ shɛli m-bala, a ŋmaai Quran aaya n-ku tooi ti fasara. A'a! Amaa alizini maa yɛn ni n-ti ma yɛn ti li mi. Bala ka di bi ŋmani taba. So di bi ŋmani taba maa chaɣ problem beni. Ma dali maa ni, n daa, alizumba dali maa n daa ti problem ti fɔŋ maa ni. Zumba jiŋli ka afa di hutuba. To. Ka binyahari ŋɔ shee ma na, ka n di chaŋ ti darigi deei mic maa, kukukukuku, Assalamu alaikum! Ka bɛ zaa niŋ a wa alaikum salam, bɛ ku niŋ wa alaikum salam ka n suhu fiŋ. Ka n niŋ kul, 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 kul! Ka ku fahi chani ti yɛli, Yɛ nabiya aaya maa kana fasara maa naɣ barigi. Ka afa maa lahi darigi deei mic maa ka ti a niŋ o birimmi maa, bisimila o birimmi maa. Lala ka afa maa daa ku tɛri yɛra, a niŋ o birimmi maa, O birimmi maa. O ni ku yɛli la, man understand ya. Dali maa ni ka n zo so ti problem ti fɔŋ maa ni. To. Bɛ ni o niŋla a ti zo paɣa amiliya. To. Bɛ niŋ o amiliya n zo maa doo maa kpaŋ o maŋ pam. Ka kpaŋdi bihi ka o kpaŋ o maŋa. Because i yiŋa o tahila shinkaafa kpalan piɛla maa. To. Pihinahi ni apɔin. Kpɔi! Jaŋkuŋ zuɣuri anii. Sapa sabila bibaa apɔin. Ni garim piɛlli zaɣ yino. Ni nolo ʒiɛhi anii. Ka gbubi buɣim bili pahi. Amiliya ŋɔ ni yɛn lo. Afa kpiɔŋ daa yaŋ ka di kana ti lo amiliya maa. Ai! Paɣa maa na bi zali puli ka nyini mini ango ŋɔ mi ti woli tɔbu shee. Bɛ tɔrila woli ŋɔ ka o vurila o yɛri kaman like n ti zo paɣa yi dan di nya kaman bia maa ni ku pa so zuɣu, bipuɣimbila ŋɔ ni ku pa so zuɣu n-nyɛ o. Ka ŋun nyɛ o o ka mi ni o. O dachee maa m-bala, ŋun ban ni o ku lo amiliya daba ayi ŋɔ maa, n zo maa na zɔr o vi. A bi ku tɔri woli maa, o ti yɛn yoli ni ŋɔ, kpuɣi nyaŋ maa ŋme tooni maa, ŋmaam gbuni maa ni, ka n zo maa bi ŋmaari gbuni maa ni, ŋmaam gbuni maa ni, ka n zo maa bi ŋmaari gbuni maa ni, ka o lee yihi foon, Kuŋkuŋkuŋkuŋ, hello m baaba, a di sa yɛn kuna mi zuŋɔ, amiliya maa larigimi maa. O mini o yidana maa daa amiliya maa, ya di larigiya m baaba, ka o baa bɔhi ni wula taali buɣi o tum. O malila karimbaani n-wuhiri o mi woli ka o bi wumda. Ni ka o wuhiri o woli ka o bi wumdi maa zuɣu shee ka amiliya maa larigi zuŋɔ. Bayaani n-chaŋ ti timdi sandaani ka o nya li. Zom Naawuni, woli wuhibu zuɣu shiri yɛn larigi amiliya. Ma ka dɛdɛ m-bala. N kuri ma n-daa kana yiŋɔ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ninkura m-mi li. Allahu Akbar. O ni daa kana yiŋɔ ti shee yiŋɔ paaki ŋɔ ni, ka bɛ ti yɛn zaŋ o labisi Ankara ka alepile ŋɔ siizi, ka ni n-daa daa li. Dindali ka n nya alepile daabu di fukumsi. Ai! Ti daarila alepile maa ka di ti ku nya ko gbaagib, ko gbaagib, ko gbaagib. Ai! Man ni yɛn baŋ ni alepile ŋɔ yɛn spaakim maa, eh? Alepile drive maa n-yihi o zuɣu na glass maa ni. Zɔriya! Zɔriya! Ku gbaagib, ku gbaagib! Ka n gba ŋme na saŋka la tulo maa wula gbaŋlaŋ, gbaŋlaŋ. O chani maa. O chani maa. Allahu Ti chɛ o maa Akbar. ka di ha saranchɔin. Saranchɔin. Gbari, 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 gbari fuu ka o call ti na ni o nya nasara. Mali to zaŋli chɛma. Adiini ni be shɛm maa n yaba. Zom Naawuni a bi mi adiini di tu ni a bɔhira. N yab so m-be ti fɔŋ ni m ba gbaŋlingu. A bi karim. Ni ŋun mi ku doli afa puhi jiŋli, ni ŋun ku kpe m bia ka doli o puhi jiŋli. Aa! Jiŋli mi doli lala. Yaha ni. A karimmi. Shɛhu Tɔntɔhi labi yɛli. Ni ŋun bɛn doli ŋun ni kpɛm so puhi jiŋli, dali maa ni o diifi ti fɔŋ maa ni. Aa! Bɛ ku moli jiŋli subayi bee maŋgaribi bee ishaayi, o yɛn laɣimla o yiŋ bibaligu, o yaansi ni o bihi n-zaŋ ba zali o varanda ni o dundɔmbili ni n-zaŋ ba puhi. Dali maa ni o yɛn zaŋ ba puhi o bi mi ni o jinjam karigi o nyirivɔɣu ni. Ashe jinjam ŋɔ ku karigila nyirivɔɣu ŋɔ nti gili tooni polo. N yɛli ku niŋ Allahu Akbaru. Alikeeti maa bela nyaaŋa niŋ niŋ ŋɔ. N yɛrila ka a wa mini o nyaaŋa maa. Ka bihi ŋɔ puhiri jiŋ ŋɔ ka lihiri li. Ka lihiri li. O puhila jiŋli maa ni a ka niŋ salama ka kpe duu ni o ti ʒini yeegi o zaba. O lihi dɔɣu maa ni ka di ku tahimi la ka ingredients maa doya. Ka o puli lan pɔbi yina bihi maa sani. Bilɛɛ maa efi shɛm bila daawura kamiya na. Kɔɣafo hey miri mana. O yaambili so miri a be o nini daa tuli pam o daa tiraayirila o yaba ka o na ku chɛ ŋuna ka bɔhi bihi ayi. Fushɛmbila, ti ni puhiri jiŋ maa bɔɣa yi di nyɛra. Ni di ti niŋ alaawa kuba ka gbani bɔɣa yi nyɛ di nyaaŋa polo. Bihi ŋun bala ŋun tani ŋun yaba man di bi nyɛ binshɛɣu. Ŋun ŋmana o bɔhi ni ni ŋun chɛ fo la ka bɔɣa miri nya. O yaan so ŋun diɛmdi o ka mali nimmɔhi ni ŋun maa. Ŋun di niŋ o maŋ ŋɔ wɛ m po na n yaba man di nyɛla binshɛɣu. Ŋɔ bɔɣa di nya. Ŋun po naa zuɣu n-yɛba a di ti ku niŋ Allahu Akubar numli zali la a jɔɣu ni. Jɔɣu maa ka o yɛba, Wani ŋɔ nyini ni bo? Ni ŋɔ ka kolibili yiliya ka kpaŋgala ayi be din ni. Ni bo yaa? Ŋɔ n-yɛba m po naa zuɣu numli maa tooni hal nyin ti guni a yi di piri li mi. Gulibu maa shee ka o yaa ni ŋɔ ti a ti yɛli luɣ shɛli polo ni ŋmɛ siba din ni. Nyin di yɛn ti yɛli luɣ shɛli polo ni ŋmɛ m-birim maa. Din daa ŋmaai jiŋli maa ka o kpalim chani jiŋli ni nti puhira. Ti puhirila subahi jiŋli maa mi di na bi neei ŋara ŋara maa. Ti ni puhiri jiŋli ŋɔ ka a ʒiya ka nya bin sabinli a tooni. Afa ni karim nim ka a nya bin sabinli ŋɔ a tooni ŋɔ ka nyin naan yɛri a suhu ni ni ŋɔ takara m-bala. Di yi naɣ pala a lɛligi n-yɛn bala bee ŋɔ sakɔɣu nti bari shɛm maa. O tɛha bi tooi ni nɔŋa. Ashee nɔŋ n-lirigi doya guli o maa. A ni yɛn ŋmɛ gbiɛɣu maa, a ku zaŋ a napɔŋ daali bee ka a zaŋ a nuu daali ka ŋmɛ gbiɛɣu? Ŋun zaŋla o gbiɛɣu ti ŋmɛ di zuɣu, ka niŋ fiɛb. Bɛ ŋɔ o ti ni mi la Makka Kaaba. Kaaba alikibla n-kpa o maa. Annabi ŋɔ ni ku nyɛla ka zaŋ gbiɛɣu maa ti ti li, ka niŋ fiɛb. Ti ku niŋla Allahu Akbar, ti ni wumla o puli maa ni ŋɔ. A ni o ni pun bi yɛli ya nɔŋ m-bala, m pun bi yɛli ya, m pun bi yɛli ya nɔŋ m-bala, ŋun ka a pun yɛli? A bi yɛli so. A bi yɛli so. Ŋun ka a pun yɛli? N yaa yɛn yɛlila ti tuzo paɣaba ŋɔ laasiya la. To. Ti fɔŋ ni lala bini daa niŋmi di tu ni n wuɣi ni ba. Chuɣu dali ka bia ŋɔ ku mali shili n-yi. Chuɣu dali maa o bi kuna. A'a. Chuɣu dali asiba, chuɣu dali maa yi biɛɣu asibaasi ka o paana nti pirigi o piɛtobili sɔŋ. Kai! Ka o tuzobili kpuɣi piɛtobili ŋɔ so, o na bi paɣi li, ka nya pulichira awɔi ni daba ata. Ah! Bachi, bɛ daa yɛn ni lala piɛto maa, di daa waɣila duunsi pali yili maa ni. Ka wɔɣ sakɔri, o bari a kari o be a gbugbuli shi. Ei! Ka o boli bia maa ti o ni ŋɔ piɛto maa, wula piɛto n-nyɛ li? A ni yuhi li la binshɛɣu yɔɣu ŋɔ ni ta niŋ. Maa mi tinim bi pirigiri ka bi niŋda tinim kuli chɛrimi kɔɣila maa n bala naanzu bura kɔɣila maa n bala ka o ba ʒi tiŋa ka tuura maa mi biɛri shɛli bɛni di paagi a ʒila tiŋa ka tuura n yaba naanzu yɛltɔɣa shɛŋa bɛni di pali nyini ka n yɛlli n ku saɣi yɛlli ti so maa mi yaa Ma di zuɣu ka n gba believe a maa. Dali la ni ka n do n duu ka kɔɣa ni ti bɔri ni bi niŋ tab chuuta n guli nyaanga. Kai, din dee nyɛ kɔɣa bɛ ni ŋɔ di yuumi bɛ daa ka dunia ka Naawuni nam eh, bɛ daa bɛ daa pun kpimi n naai pɔi ka deei fried rice mini indomie yina maa. Ban zaa regret m bɛ gbala ni eh, n domi ti wum kɔɣa bɛ kpɛm kɔɣa bɛ doo maa ni naan vura ni ŋɔ wuŋga bɔri wuŋga. Wuŋga bɔri wuŋga. Wuŋga bɔri wuŋga. Ka kɔɣa bɛ paɣaba ata ni ŋɔ eh ya bɔri wuŋga. Ni tooni ŋɔ bɔri tooni ŋɔ ŋɔ ni eh ni di gba bɔri tooni maa. So Dagbaŋ kɔɣa bɛ n-daa lee nyɛ ba bee kambɔŋ? Bɛ yɛli la lala kɔɣa bɛ sili ŋɔ ka m mi ni wumdi li maa. Maa mi n wum la kɔɣa bɛ sili, n wumdi bu sili, ni jɛŋkun sili, ni piɛnyu sili, sashiri sili, jɛŋgbari sili. Hali lɛli sili n wumdimi. Lɛligi ti yɛla yaa pɛin. Pɛin. Ni dima yuŋ ŋɔ. A larila a bin zilisi mina maa mi ti mali imaani Dagbaŋ pam. Lala n-nyɛli. Afa shaka wa bili ti problem ti fɔŋ maa ni. To. N ku zaŋ 100 million ni bi karim yaashin. 100 million. 100 million ka ŋmali 50 cedi notes. Ka ʒiya ni a ku naai yaashin zaɣ gaŋa nyin voom 50 cedi sɔŋ a tooni. A dini m-bala. Ka m ba leŋe leŋe. M ba leŋe leŋe a bi karim ti zaa miya hali Fatiha varami. Ŋuni n-daa daŋ kom paɣibu. Ka ku gbubi o tasibaha wai la ilaha illallah. Ti ni mini shɛri buriti ʒinila fasili yini ka n doli so. Ti daadiini kpɛm ŋun be Ankara maa ni ŋun mini o ʒinila fasili yiŋga ka o doli so. Ashee wɔɣ nyiri vɔɣu. 15 noos ŋɔ ka o nini pali. Maa mi niriba yi galisi ka yɛn kari Quran population maa ni beni maa bɛ zaa ni start maa di malila yaa. Auzubillahi mina ka bɛ kpe taba ni kpara kpara maa ka n yab kpɛri ni ni o gba format. Ka ŋun format maa ku nyɛla dibaayi ko. Zaɣ sabinli ŋɔ ka m bi baŋ amaa zaɣ ʒiɛ ŋɔ ŋuna n-nam ma m maŋ m-bala. Zaɣ sabinli ŋɔ ka m bi baŋ yaa maa zaɣ ʒiɛ ŋɔ ŋuna n-nam ma m maŋ m-bala. Zaɣ sabinli ŋɔ ka m bi baŋ ya zaɣ ʒiɛ ŋɔ ŋuna n-nam ma m maŋ m-bala. Minti 15 ka ŋun pun yaɣi 30 million chana. Ka ban na gbubi gbaŋ gaŋgaŋ bi tooni, o mini ban karindi maa zaa, ka so na bi tooi chaŋ gbana ayi, ka ŋun pun be 35 million. Ka ŋun liidiri ba maa yɛli ni, No! Wula ka o ŋubiri Quran maa laa? O suhu ni ka o yɛli maa, ka ti afa bihi maa sign ni o yɛn kanila o nina ni ka sokam fɔhi, ka bɛ wum o karimbu maa nyɛ nyaa di chaŋya bee di bi chaŋ. Bɛ ni ku fɔhi yim, bɛ wumla o noli ni ŋɔ, zaɣ sabinli ŋɔ ka m bi baŋ, amaa zaɣ ʒee ŋɔ ŋuna, ka zaŋ o nuu gbaai wa 50 cedi maa ka lihi afa maa nini ka tani ŋɔ, Afa gba karim paai nimaani oo. Afa ŋun yɛli ni ŋun bi paai, ni ŋun bi, ni lahi ayi maa ni ŋun bi nyɛrila o Quran maa ni. A ni be luɣ shɛli polo maa, ŋun bi nyɛrili Quran maa ni. A yi niŋdi ti sa niŋ laa ka ti kari wa ti yiŋa. Ha yɛn niŋ Ha yi niŋdi ba, hey, wula ka a niŋ laa nyɛ ha yi niŋ na. Nyee ku yina a bɔrila a gbɛngbɛ paɣ kpee ŋɔ vuri. To. Ka da nyɛ nyɛla gbɛngbɛ paɣa ka yino ŋɔ mi nyɛ kulikuli paɣa o dii bi wumdi gbɛngbɛ hali viɛnyɛla. O ku yina paɣa maa mi malila naŋgbanyiɣu. Ti yiŋ zaaha a nyɛ paɣa maa naŋgbanyiɣu a suhu ni saɣim. Kai. O ko n yim na ti tahi ni ŋɔ kollaa nyina. O puhimi shɛm maa ka ŋun bi mi ka tahi ni ŋɔ laa yaa lɔɔ. Ka n zo so ti yo no o yi lan puhi kollaa nyina laa paɣa so ŋun mi puhiri o kollaa nyina ŋɔ malila tib gbana. Ka o ku yina ti puhi ka o gba ti o laa format maa ni o ku puhi ŋun gba plan mi o tiba maa polo ka o di yaa yina daliba ti tahi ni ŋɔ kollaa nyina. Ŋun tahi ni ŋɔ laa tiba alaw. Laa tiba alaw. Laa tiba alaw. Allah. Ka ŋun yɛn ni laa tiba alaw waa ku maagu. Ah ah. Ti sa kariba bɛ zaa sa va bɛ Ka yin le kariba ŋɔ maa yaɣa yɛn ni bɛ kpe. Ah ah. Bɛ baŋ bɛ yɛn kpe shɛli n-yaba. Ma Dagbana wum maa Tochaana ni ŋmɛ bɛ ŋahili. Tɔ. Ni o simpini o limpini. O simpini. O limpini. Ka di gbunni nyɛla Ni paɣa duɣirila din nyaɣisa ni ka du n-ʒi di nyaɣisi zuɣu. Allahu akbar. Ti fɔŋ ni small boy so ka sa zaŋ chaŋ tibili shee. Ah, zaa o fiila sa chaŋ ti zaŋ o chaŋ tima lan ya. Tɔ. Ah, ti ku ʒim ka o ti bolo baari ŋɔ fara! Ka o baa tahi ni wula, nyini bo jɛrilim ka a boli ma shɛŋa ka a baa nya ŋun tahi ma. Naawuni sa nyɛ yi doo maa, o baa ŋun bɔhi ni ŋun ni ŋɔ, ai, o ba Naawuni. Naawuni sa nyɛ Naawuni ŋun maa, la ilaha illallah. Nyini bi nya a mi la zaɣ kari so nyɛ o. O ba sa ku nyɛ o ti tabili o zuɣu ka o ku dibi ka o tiba saya. O ku yɛlila a buyi ti daa ti sa kpuɣi daa maa ti ba lan yaɣa yo ti lihi lihi faagi o bahi. Naawuni nyɛrila Naawuni tooi nyɛla ti mini n yab so n-chani Ankara ka o doli ti ka ti mi ʒi nyuya mini watamilo. Ti dula daboli maa ha ka kɔɣibi so cross ti ka n kpa nyai n-nyɛ kɔɣibi maa ka o gbaagi n taaya maa tooni taaya maa n-wain li buyi ka loori maa lɛbi pili wansain ka n yab maa nini gbaɣi kpe m-me tiŋa ka o bia maa chaŋ ti pili tiŋgbani ni ha. Ka watermelon ŋmani do n-yab ma ŋun tooni, ka ŋun nyɛli ka mi n-lo o dapali maa zuɣu bala. Ka ku bibigi watermelon maa ni ŋɔ, o yaa bi kari. Zom Naawuni zuɣu. Mira chɛ yɛ ti ti da tirata ŋɔ la yɛn duhili ka a zuɣu ŋmani ŋɔ ti bɔɣi bɔɣiri shɛli din bɔɣi ŋɔ. Ka n ka ti yɔn yaba ka a bi kari bala watermelon bala ni ŋɔ wula. Masa driver m bi mi a bi kari zuɣu puri. Mo zuɣu puri mɔhimi. Ti mini ʒim n gabi tab maa mali yaba a bi nya alaafee shee koto ka ka ti zaŋ a chaŋ. A nya alaafee maa. Chief, ka yi chandi la, yi mini armed robbers la bɛn daa taɣi la, wula ka di daa niŋ? Ma din daa mali dabiɛm pam. Ma daa wum ni a daa wuhi shihira pam. Ka shihira kam zɔrili ka daa lan salinsi. Ai. Wula ka di daa kani? Wula ka n ku salinsi? Ti mini n yab maa ʒimi baɣi taba ka paɣisaribila jaɣinli ŋ-ŋɔ ʒi ti sunsuuni. Tɔ! Ashe n yab maa ŋun ku yi, ti ku yi Ankara kunna maa zaa, ŋun lihirila paɣisaribila maa. Allahu Akbar. Ti ku paana ka armed robber jaɣinli maa di duna, o daa ŋmanila timba. Ka o di duna palli maa zuɣu, ashe armed robber Dagbana. O ni wum loori maa ni Dagbanli ni yɛri maa ka o ni zaŋ katahi niŋ o heei ni maa. Ti yɛn zuŋyami ka lan chaɣi yi goli taba. Allahu Akbar. Allah, ashe o yɛli li n yab ŋun tiba ni. Ka n yab ka o larigiri o bini kaman mi la o liɣiri ka o bɔri ni o sɔɣi. Man nya kakakaka n di yihi muhili kikirikirikiri ka yihi kanwa kikirikirikiri ka ku lari biɛya biɛya. Ai, ashe yoli tim ka ŋun ŋubi maa. Bia ŋɔ zuɣu ka ŋun pun ŋubi o yoli tim maa. Ka m roba maa dihi liɣiri maa ka o ni ti nyam, ka o di lan ŋmaligi zanna tahi ni ŋ-ŋɔ, Ni di yɛli ni nyabu tab maa yi bi lan yɛn nyabu taba. N ni nya laɣ shɛli maa di saɣiya di lan nyabu ya taba. Ashee lala tahi maa n yab yoli ŋmanila kurigu. Ŋun puuli mi zaya maa. Kai! Ka o no nyamnyam naba ata nti parisi amrɔba kuɣili maa. N yaaŋa amrɔba, a daalikauli maa palimi li. A ni kul yɛli shɛm maa, dinni ka man ʒiya. Chaɣ ti kuli nyɛb taba. Wai! Ka amrɔba ku kpuɣi o zuɣu ni kpaak! Cham kpe loori maa ni. M gba daa yɛn va garigari ka n gba dolisi kpe loori maa ni. Ka n yab ma ŋun kuna ka o yoli maa na kɔŋ maai o. Bɛ yi ŋmanbili ʒee, ma o daa chami ka bɛ ŋme o siŋgiriba. Ka ŋmanbili ʒee ŋɔ tam o dundoli ni n-ku kuhira ni ŋɔ, Asaya juŋ dasiba! Asaya juŋ dasiba! Wali tani ŋɔ, a bi karibila! Zaŋ a malifa ti ŋmɛma ŋmanbili ŋɔ, ŋmanbili yoli m-bala. A daa ka ti paai ŋmanbili maa sɔŋ nimaani. N yaba, maa mini ya ni be shɛm maa, pumpɔŋɔ n chaŋla haʒi n-dii lan je ʒiri yɛtɔɣa. M ma din ka nya a ma ka binyɛra ŋɔ maa. Wui! Wui! Ti ni haʒi chandibu wahala be di puuni because ti siɣila ti yaannima tiŋ ka n chaŋ chaŋ Maka. Allahu Akbar. Next year an chaŋ. Next year Naawuni zaŋ ti nyɛvili chaŋ. Nyɛvili din deei bi diri zualinsi. Ŋun chaɣ a paai next year. 9 million ko ŋun maa 9 million ko ka n ku bɔri ni a bo. 9 million. Ka nɛm gaali kpalansi ayi. Ka bo gabira dibaayi. Ni kurigu helmet. Ni kurigu helmet. A binshɛɣu kam naa maa visa ka a nya shɛm maa. 9 million gaali kpalansi ayi gabira dibaayi. Kurigu helmet chaɣ bi laani di pun kuushin tulim be zuɣusaa because bihigu ni ka ti yɛn chaŋ a tiŋa ti dee ku ŋmaligi n yab ban vum la nyaaŋ ŋɔ maa n sirigi biɛla tin shɛli bɛni gbaŋu gbaŋu. N ŋɔya a ni yɛli maa tema la yɛtɔɣ shɛli so n-daa yɛn ni so n-daa yɛn chaŋ Libya ni ka kana ka a drawing map to ka o ti N drawing map to maa ka o daŋ sɔnim bi chaɣ o chaŋ because a kana ti yɛli ma ka n yɛli a paai tiŋa a yɛn ŋmaligila lɔɣɔ. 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 Lɔɣɔ maa ka a chaŋ ti ŋmaligi mɛmɛ. Mɛmɛ maa a paai ni maa shee a chaŋ Silimpim. A paai Silimpim shee a bɔhi ni a chani la Garadoodo. Garadoodo maa mini Ŋ-ŋe-ŋe di baɣila taba so a niŋ mistake a yɛn chaŋla Ŋ-ŋe-ŋe a mi chaŋ Ŋ-ŋe-ŋe a yɛn yila Goorowa. A ni sani so a paai ni maa shee a bɔhi la viɛnyɛliŋga ka wuhi so maa ka o chaŋ ni maa nti gabi soli. Dimli ni ku doli maa n-nabi o barigimi ka bi lahi nya o mini ban chani maa. Ka di nyɛla a kɔhila a ba yili ka chaŋ a ba chaŋ ti be kura ni a chaŋ silimiin tiŋa ni yuma ayi naan gba mi self contained ka bi kuna ti be din ni. O ba maa daa na bela kura maa ka wum ni n zaŋ a lan puhi o lan puhi Dagbaŋ wummi kpɛna ŋun ni barigi o ti yɛn nyɛla tin shɛli ka di nyɛ mopila. Ni Saudiya tiŋgbani ni ka mopila gba beni. Ni Allahu Akbar. Nabi ka nya ninkuri so ka di tahi ni ŋɔ a baŋ a Dagbaŋ polo Dagbaŋ do so n-ko yɛn bala gba ka shiri ka ti puhi o Dagbanli. Ni ŋɔ dasiba m ba o ya maa ŋun ku saɣili viɛnyɛla ka tahi ni ŋɔ m ba ka Libya tiŋ kani m bɔŋɔ ŋun ya ni saŋ m bala ni ka Libya laa ka ya maa ŋun ku yo Dagbaŋ saŋ m bɔŋɔ ŋɔ ai n yaba Dagbaŋ saŋ bee Libya polo saŋ ŋɔ ni Dagbaŋ saŋ m bala ni saambu n ku dabi tooni ŋɔ maa ka n zaŋ a kpe n yɛri o kula chɛ a Libya saŋ Libya saŋ bɛ bi niŋ ti pali jaɣili shɛli sɔŋ kpɛŋ ŋɔ. N-dab ka ninkuri so zaŋ o kpambali kpe yi town bini ŋɔ tiŋkpaŋa gbuɣihi n-kana ti nya li ka ku ʒe ti tani ŋɔ oi! Ti gomnanti ŋɔ di liɣiri. Lihim bingbaɣinli shɛli o ni mɛri zaani ti zuɣusaa palli. Bini buɣi maa ka laɣi bihi ka di di. Di kuli di liɣiri paai miliɔn 15. Ka di nyɛ a yi di ŋɔ zaɣ gaŋ liɣiri baya ka ŋun lihiri li ni bini palli maa zaa di liɣiri paai miliɔn 15. Zom Naawuni. Moto ŋmɛ so nimaani kula area bin ku niŋli maa pumpɔŋɔ chandi maa to pam ka moto ŋmɛ n ba ninkuri so a shi o ninni tuhibu ŋmaa la maani ka afa so ʒiya ka zilisi noo ninkurigu maa lo maa di bi ŋmani moto maa too ka bi gbaari o ka n yɛm maa ku bahiri o maŋa bi ku gbaagi o ku jɛligirimi ka n yɛm maa za kantiŋ ha ka yɛli ni n yɛm ŋɔ maa ni bi di ku nya bindiri suŋ ti o ka o di ni o nina n larigi ni kum pahi o lubu maa ni ka bi yɛli ni ŋun nyɛ o moto maa ku vura ni ŋɔ gbaami o kansi ŋɔ chaŋ ashibiti m-puhi na shee n-ku lihi o daalaafee m mali o kpe yiŋa amaa mi diɛm ninkurigu ka o ku vura ni ŋɔ zɔri chɛli ka wum kantiŋlani ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ n wumla kantiŋlani ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ o chɛla o daashibiti maa yɛltɔɣa ni ka wum kantiŋlani maa yɛltɔɣa dama kantiŋlani maa ŋuni m-bɔri nɛma ŋɔ bo yɛltɔɣa ʒɛliya baa ka n zo so kpee n ti ku ʒini ni bi niŋ o sakoro 50 million sakoro ni bi ku niŋ sakoro maa 10 million to Eh? Ni 30 million ŋɔ ni ka zaŋ li niŋ o nim ni ka a ʒiya maa kuhira ka bɔri ka bi kɔriti bulahi nachim na ka bi naai binshɛɣu kam zaa ka yɛm maa ku ʒini bi niriba ata n ku ŋubiri zaa ŋun di nyɛ kpɛm ku be tooni yɛri ka di ŋubiri maa bi ti yɛn ŋubi nɛma maa ti naai ka o zuɣu pili guhimbu ŋun yɛn gbihim maa ka a ʒiya ka a ti tooi ka yɛli ŋɔ n yɛwa a di chaɣ ti mali la a sapoli ka a naan gbihi ka chɛ gom ŋuna a ni tooi neei ka bi lan bɔri ni a nya yɛla maa ni chaŋ ŋɔ ni ŋɔ a ʒiya Wula ŋɔ ni eri ni binkɔbiri maa mini eri sakoro maa liɣiri ŋɔ ti ŋɔ a ʒiya di kanimi. Di kanimi ka a ŋubi neen shɛli a ŋubi maa. O daa ku kpɛla daa maa nti bo boori bihi ka bo 50 cedi tiba ka bi di banku ka ka ti ŋmɛ n-chɔɣi mini yab maa ee DJ birigu n-doli loori. Ah ka o ma sa zaŋ o yi ee kpalibe polo kanna. A ni be m-paai boori ni maa mari tuna a yɛla a ma sa n be m-paai boori ni. Bina ka nam Tasek Junction ka o di yihi o zuɣu niŋ ni ŋɔ Maza! Birisili m-bala ni o yɛn shihila Tasek Junction ni ŋun be m-paai boori ni. Chief, ka yi fɔŋ polo dee. Ŋun ma ma na bi naali, chaŋ na naali pɔi. O ni yɛl o la, o ma sa ŋun bi wum saha shɛli so nti kpuɣi o ma sa ka yɛli ni di ŋmanila birigu yaa yɛri ni nti o bɔri ni o shee ni o bi bɔri ni o paai boori ni. O ma sa ŋun ti yɛn luhi daŋ jia ka birigu chaɣisi. N ku zani palli maa zuɣu o naba ayi. Lihima ninsali bi gbana amaa ka o dina shihiri tiŋa. O bi gbani o zuɣusaa ka o ku zaya maa ka o dina ku o din gbana ku shihiri tiŋa ka dina maa gbana maa ka di ku shihiri tiŋgbani ni. Ka o ma sabi o ni ŋɔ wula? N ŋɔ ma fa chama a wurim mi maa. Chama a wurim mi maa. Sooja din ku ŋmɛri birigu hali ka o ti di fiila. Kula bɛn kɔri maa saha tiŋ sambani ni. Bɛ vamina ka ti niŋ guui kpɛ ka chɛ o birigu maa mi o daa malila bɔdi. Ka sooja maa ku ŋme o tapaɣisi hali ka o ti ku fura ni ŋɔ wura wura. Ma mi shabiri baya wura wura amaa bi ku nyɛlo na kufura ni ŋɔ ɛɛ ɛɛ a paaya a ti ka ta kpɛp ka tapaɣasi maa ku chɛni laa ka o tiri vura ni ŋɔ wura wura bin daa ku booi daba hali ni zuɣu kpali yɛrimi a di na yɛri ti fɔŋ maa yɛtɔɣa. Ɛɛ n lee yɛlila yi fɔŋ ni guy so ŋun daa chaŋ Jua o mini Kambɔŋ paɣa maa ni ka o ti mali o Jua liɣiri niŋ ni wula. Ai ma ora ora yɛtɔɣa maa mi din ni be shɛm maa m piri o bia n-nyɛ o. Ok. Ɛɛ n di jɛri n yɛlibu. To lan zom a na ku bɔri ni n yɛl o yɛtɔɣ gaŋa ka a wum li. O yɛtɔɣ gaŋa maa n ku chaŋla m pirim ni n yiŋa ni n ti puhi ba dasiba. Man kpɛhi ka n zaŋ o ŋun kpe shinshɛɣu ni, o ku paai 1 hour, o ti paala 3 hours. Man no, o fahintila o fahintila shinshɛɣu maa ni maa chaŋ watch nya. M mi di nyɛla o ni kpɛra ka gbubi kuɣubila. Man kpɛhi ka n zaŋ o, n yi kpɛrila ŋɔ n ku gbaai la o laŋgbaŋ. Nyam Naawuni ni baligi laŋgbaŋ ti daadam shɛm, ka o ku vooi li ti piri o napɔŋbil lɔɣu. Christ! Ka zaŋ piri o kpaligu sua ka di ku nyɛ laŋgbaŋ maa zuɣu ni kɛ, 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 kɛ. O sahirili ma. N kɔrisiri lambura. Ti ni daa ku vaai lambura maa, moto kin naba anahi ka n zaŋ chaŋ ti ko mana. Mana kpalim saa ni ka n pun pɔhi ka ʒiya ŋɔ maa. Laŋgbana di gba nyaŋa a ti di zaŋli pahi ti kulim yɛtɔɣa ni ti di yɛn sɔŋ ti mi kaman ka ti ku bo dako bima n kɔrisiri bi laŋgbana. Woi! Taɣim fiila dakoli ŋɔ maa. Taɣim fiila, taɣim fiila ka pala. Din nyɛ dakoli maa bo. Din nyɛ dakoli maa. To ŋun ma nolɔri maa ka ti fɔŋ small boy so puhiri jiŋli n-ti mali li diri fiila. To. O waala shinkaafa zali yiŋa ka ŋɔ na hitili mi ni o larigi ka kana ti puhiri iri mangaribi. O mi ni hitili di o ni kana ti puhiri jiŋli maa di niŋ o mi kaman no o suuli bee o bi suuli. Ka o tam kaman like o mi suuli mi o ka tam ni o suuli ka ku karindi faatiha n-ti zaŋ li tahi ni. Ka o lihila o biɛli so ka o yiɣisi ni o kuli ka o di ta niŋ Mewako, a yi kuli nyin yɛli ma dama ka na saki ni o lihi mini dundombili maa ni ka na saki ni. Nintam waache di yi nyɛla di kabirimi ŋun kurigim li ka daa saki. Ŋun dee kurigi li o ti try ŋmahi li ŋubi ka daa saki. O ku suumi li lala zaŋ kpe nti zaŋ zali n duu maa ni ka bo binliŋ pili ka daa saki n kunna. Allahu Akbar. DJ, la ka sokam di do lari ni jilima maa ni. Som Naawuni, nyɛ man create aya shɛli. Bɔ ayi ka a create shɛm maa. Ti dola ti fɔŋ maa ni ka hayi niŋdi beni. Tɔ. Ashe hayi niŋ ŋɔ buuzu doo m-bala. Buuzu. Buuzu, lala naŋgban kara nim maa. Bɛ shɛba be ya ŋɔ maani baragba zab moli nim ŋɔ maa. Bɛ dab bɛ doo n-daa hayi ti fɔŋ ni m-maani ere m-baanjiriti binyɛhiri. Ah! Ka n zo so zaŋ girl na ti ʒi o takoro nyaaŋa. N bɔbiliri girl maa n-ku go n-ŋmiriti o m-bɔri ni o tum o din galiŋ gam o takoro maa nyaaŋa. Kai! Ka n zo maa wum ka yina nti yɛli ba zuliya eh ka bɛ neei fɔŋ muni maa zaa ka bi nya ŋun yɛn labisi li mani ka bɛ daa ti neei. Ah! O neegi ka o yina eh n zo maa ni yina ti zani o yɛli ba mi ŋɔ ana tɛɣu ti miɛŋ ti miɛŋ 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 ti miɛŋ miɛŋ ana tɛɣu ti miɛŋ ti miɛŋ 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 ti miɛŋ miɛŋ. Ka bɛ neei ti fɔŋ ni zaa, hal ti fɔŋ ni lima ma maa, bɛ daa neei gom, ka lima ni o mi lala zuliya maa, ka bɛ kana ti neei ma, dama man chaŋ biɛla, ka n kana ti yɛl o, Tukaat! Maa mi ni daa ku kani o ninni ka n daa lihi ka baŋ kaman abuuzu piɛlli n-yɛn bala, ka niŋ Tukaat! Ya wula ŋun ta niŋ ana taɣi ti miɛŋ, ti miɛŋ, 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 ti miɛŋ, miɛŋ, ana taɣi ti miɛŋ, ti miɛŋ, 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 ti miɛŋ, miɛŋ. Ashee di Dagbanli ku nya afa zaŋ a paɣa chɛma miri ka a ti nyibu man yiŋ solɔɣu zuɣu. Afa zaŋ a paɣa chɛma miri ka a ti nyibu man yiŋ solɔɣu zuɣu. Ni daa ku lɛbigi ti Dagban taba bɛ daa yɛn waa yɛma ka o yɛba yɛma ka o yɛba ka sokam daa lib o niriba sani. Afa so n-nyu daŋgɔŋ asirika ka a jiŋli ni sɔhila. Ti ni ku niŋ ami ka di flooyi niriba anahi ŋ-ŋɔ maa ka sokam wum li ka tooni maa niriba anii wum li. Ŋun ʒini pa o zuɣu maa ku niŋ ŋun ta niŋ Shii! Bonyom ka ta duwa mina nyuli. A mi niri nyɔma mari bi tuna kana jiŋli ni. A fa so ka ti boli la yo ti wuhiri ti dapalibu ka a shɛ a fɔŋɔ Naawuni daa chɛmi ka kɔɣa bi chɛ o zukuɣali. So malila o chanila off ka kanna on. Ŋuni ti ku kanna ka wali n-chaŋ off. Bihi maa ku yɛl o afa loolo afa maraba o di niŋ ni ŋɔ Ima gbinchɛra gao. Zom afa noli ŋɔ tu ni di yirina. Ai. Ni ŋɔ ima gbinchɛra gao. Dali maa ka bi kpe ti fɔŋ laati ka m ba so try ti fɔŋ maa ni. M ba ʒiya na ni ŋɔya bɛ ni ku kpihi laati maa ni to viari ka di kpihi maa. Ni bɛ ni ku kpihi li ŋɔ maa ni to a ʒi laati malibu ni a maandi la bɛ ti kpihi viari. Bɛ ti yɛn nyoli viɛri Ankara ha yɛtɔɣa m-bala. Di ti yɛn yi Ankara nti paai Sun, ya polo, Kumasi, ya polo, di ti yɛn paana Gbupɛ ni bimbɔnim ŋɔ zaa ni a mali li naai. O ku wɔbisila o waya ŋɔ, a ni wɔbisi li naai ŋɔ, a ku gbaai zaŋ milimili ta faas ka guhiri ba. Ŋun na ʒim ni ŋɔ, bɛ ni na ku kpihili di yi ŋɔ chaŋ n-zaŋ n nyina teei li, ka zaŋ o nyina teeri waya maa ka bɛ nyoli gabina. Kpihim! Ka di ku gbaagi o zuɣu, o di ʒiya baɣi dikpuni, ka di ku zaŋ o zuɣu n-ku ŋme dikpuni maa, kpuŋ, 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 kpuŋ! Nabi ŋun tahi ni ŋɔ, Abulai! Ka m maani laati ki ŋmɛri ma tiliga, ka m maani laati ki fiɛri ma tiliga. O dapala ŋɔ yɔ, m ba ti ni bi fiɛba tiliga, laati maa n-fiɛba tiliga maa. Ŋuni ŋɔ kamani lala ti gɔhigi wayanim maa zaa ka ti dabili buɣim. Zom naa, din dabiri buɣim m-bala. Man nyin kpɛri yɛla ni. Naawuni sɔŋm ti nambɔɣu. Amin. M ba so n-niŋ laa. O paɣa m-bol o nti yɛl o ni o zom Naawuni. M be baako n ni yɛn kani n-kandi shɛli ŋɔ maa. Ka di bɔri ni n yɛla ka a chɛ n taali paŋ ma. Paɣa n-yɛl o yidan shɛm maa, ka o yidan bɔhi ni wula? N tuma biɛrim pam n yɛli din tooi niŋ ka a bi chɛ n taali paŋ ma. Ŋun niŋ deei yɛli ma ni o ni chɛ. Ŋun bɔhi wula? M mina ni dɔɣi bi shɛba maa zaa bi ka bi ni, o mini o daa malila bihi anii. M mina ni dɔɣi bi shɛba maa zaa bi gaŋ gbaai bi su bi puni. Oi! Alaɣibihi maa ni ku lan barigiri maa mani n-zuri li. A jinjam jinjam a jinjam maa yili vɔri ni ku chɛhiri maa mani yɔɣiri li baatiri kom. Mani lahi ma shɛm dunia maa. Ŋun yɛn niŋ ŋɔ eh chɛla chɛla zilata di zuɣu ka n diha maa mani gba m-pɔi zama eh mani gba n-kuli pɔi zama di zuɣu fiili n firi laa ka o yi dagbana ku zaŋ li ti o mɛba. Salo yi ku wumdi so lɔŋ maa ŋuni n-nyɛ eh. Ka kpaɣi yili Zaachi. Mai zaa mi Zaachi ni nyɛ ninvuɣ so. Zaachi nyɛla ninvuɣ so kaman ŋun niŋdi adua ka kpiimba tooi neeri saha shɛli kam zaa. Hal kpii so yi chaŋ nti kɔŋ dɔnibu, o yi wum Zaachi daadua o nyɛla ŋun yɛn labi ti dɔni bom ka baŋya ni a wai Zaachi daadua di mali suhudoo ka mali suhumahili. Nyama, di chɛliya ka o yɛli yɛtɔɣa kpiimila kaman o diɛmdimi maa. Zaachi yɛtɔɣa dina ʒi n-nyɛ kaman. A nya dunia, ti ni ku be dunia, a yi bo ŋun yɛri yɛlimaŋli nti yaɣi zaachi zuɣu, a ku lan. A ku bo ŋun yɛri yɛlimaŋli n-ti ya. Zaachinima n-ka biɛhigu maa ni, bɛ tatabiti n-ka biɛhigu maa ni, ka bɛ yɛla kam saɣim, ka binshɛɣu kam chaŋ wurima n-sayi maa. Bɛ ka lahi nya li. Zaachi, di li bɛ chandi ni a nyi nyari bahigu la, wula n-nyɛ li? Kula ti ni ku ka niŋ o baako maa ni yɛla li. Kula ti yiŋ nyaaŋa. A yi Naawuni yaa eh, Naawuni bi gabiri yɛla. N yaba, Naawuni chɛmi ka m ba maa fuhira, ka Naawuni mi lan baligi liɣiri ti o bihi. Last year la, a daa chɛmi ka bɛ ku da harahara piɛɣu 27 million. A ni bilifu ni bɛ ni da harahara piɛɣu la. Shɛhi daa nyɛ piɛɣu maa, a ku niŋ hɛɛn, o yɛn niŋ niŋ pɔn na n deei daŋa. Lala ka piɛɣu maa daa yɛra. A ku niŋ hɛɛn, o yɛn niŋ niŋ pɔn na n deei daŋa. Yuuni ŋɔ ka m ba ŋɔ ʒiya ni o pɔn Naawuni zuɣu ni o bihi maa bi chaŋ ti da jɛrigu ŋun jɛ nahim ŋun yila ku tooi kpe duu ni o be m-pali ya. O da pali maa mi yi ko beni ka o ku chaŋ pick up ku lihimi eeh pick up ka di ku kpuɣi naɣ gaŋa ka di nyaaŋa taayanima maa zaa tahi ka bɛ yihi li niŋ keeri nɔ ni. Bɛ ti yɛn paana yiŋ ŋɔ ka keeri nɔ maa ŋma taaya dibaanu ka bɛ zaŋ wala wala maa kpɛna. Nahi maa ni kana ti za bɛ yiŋ sambani, ŋunkam yi libigi nahi maa zuɣu a suhu fuŋ ni mi. Ti ni ku yi jiŋli ni na, naba o ʒim ni shee ŋun wɔbisi nahi maa. O ku zaŋ o kpa ti nyaana shɛhi din nyɛ sandaan timdiba. M baabila di bɔbili nahi maa, m baabila di bɔbili nahi maa, ti suhira maa nahi bala, ti zaa baŋya ni nyin yɛn zaŋ o pa liha maa di bɔbili o, ka o ʒiya ni ŋum na ni o ku tooi yɛn zaŋ binnɛŋ pa liha ni ka bɛ gbaagi o zuɣu taligi ni n-wɔbisi ti yi o nyiri vɔɣu ni. Allahu Akbar! Ashee dunia ni yɛn dahim ŋɔ maa. Nyimsa gburigu ʒi nimaani. O ku zaŋ o nuu na ti pa nahi maa gbɛɣu zuɣu, ka nahi maa kpuɣi o mini kpariti maa n-vilivili o he n-yaba n-zaŋ o ŋme nyimsa maa kpum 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 ka darigi toog o labi ha ka n-yab chaŋ ti lu kirigili ka bɛ kpuɣi n-yaba o ku ʒe nti bol o dapaya kpɛnsi maa ni ŋɔ gariba. Zaŋ nahi maa taɣi jaŋkuno ti ma na. Jaŋkuno ka yɛn zaŋ pa liha maa. Ban yo ni bi chaŋ bi taɣi gari tamali ŋɔ buu bee piɛɣu ni o bi lahi bɔri yila bini. Ni o kuli bi lahi bɔri yila bini ni o zaŋ pa liha maa. A di pun chɛ o wɔbisibu ti naan ti ʒiya ni a bi lahi bɔri yila bini. Di pa shili o di bɔrimi ni o wɔbisi ka alibarika shɛli. Ka alibarika to nahi maa gba zaa wuhimi ni a di wɔbisi o. Nahi maa zaa yi wuhiri ni a di wɔbisi o, a ku zaŋdimi nia maa n-nyɛ li. Ka bɛ kɔri ka n yɛm n-ku ʒiɛni shee o Kaman a yɛtɔɣa maa teei ma la yɛtɔɣ shɛli m ba so ninkurigu n-ku nya o. Aba. Ka o bia kaman amaa mi bipuɣimbihi, bipuɣimbihi bi biɛra bɛ ku go n-doondila gala. Ka ŋun kpɛna kaman jiŋli saha ni o ti paɣi kom, ka kpɛna o kpɛna ka bia maa ku dola gala ŋ-ŋɔ ka o ka o piɛto furi o nyiri vɔɣu ni, ka o ba ku ʒiya n-ku yuundi o bali n-ti naai o ni nyini. N po ni a ku nyɛla bibili ka n kpaɣi labi zuɣusaa ŋɔ ka gɔha ka nya nyiriga n bila nya nyiriga a shɛhi zooya maa ka di bilila kɔbiri ni waa bi mali doli ni kpahili ka shiri zaŋ o nuna ti kpahili pɔŋ pɔŋ o n'o ku yaa zaɣibili ka o kpuɣi zuɣusaa ŋɔ n labi zuɣusaa ka nya o nyiriga ŋun bila nya o nyiriga a shɛhi zooya maa ka di zoomi bili kɔbiri Ka yɛtɔɣa ni ŋɔ a bi bɛ mali doli ni kpahili shee ka o kpahili ka shiri chaŋ ti kpahili ka shiri zaŋ o nuu chaŋ ti kpahili kpɔŋ kpɔŋ wo maa a yɛtɔɣa maa chɛbu ka n teei ma yɛtɔɣa shɛli ah n zo so ban ku bolo asibaasi ti yuli ni ŋɔ biɛɣuni n puhila kpariba n puhila daa kpariba di zuɣu biɛɣuni nyin ni nyɛ dundɔŋ bia ŋɔ maa n sa bɔrimi ni a yina n ti pahi ka a mini kpariba maa chaŋ ti dihi ti bin malima maa to A bi suma boli maa ni yuli baai shɛm. Ŋɔ fara naa zuɣu a gabiri pam n buɣiya paa ka a gabiri ba maa. Naa zuɣu yi ti buɣi n je jokes. Oh. Ma yi ti buɣi n bi gɔn diɛm ni kpɛrigu. Fara a niŋ a ni yaagi a nyina. Zom naa bai shiri kuya ni biɛɣu yi sani chaŋ puni. Ti yɛn puhila kum jiŋli ka burɔ so ku niŋ kpam ku bum o nangban ʒiya. Ka so afa ŋɔ yɛli ti wei kpɛhimiya yi foon nima sokam zaŋ niŋ silent, kpaŋmiya yi maŋ ki zaŋ li niŋ silent, dama nir yi kpi kaman o ni kpi shɛm ŋɔ maa di tu ni ti maagi ti maŋa m-puhi jiŋli maa bɔhi o so ka n Duuma la Naawuni zo o nambɔɣu. Ashee burɔ maa ni ʒiya maa ŋun bi zaŋ o foon niŋ silent kaman lihiri o ka a yɛn niŋ ya di niŋ ka o tuhi li maa ʒiya ka tom lihiri kum maa ninni shɛm maa n-ŋɔ ŋun zaŋ o foon niŋ silent ashee o tammi ka ʒiya maa. Afa maa ku niŋla Allahu Akbar ka n wum biro maa binsurugu ni kpuŋ kpuŋ kai kaman ya yi o zaŋ niŋ silent bee vibration bala ashee di mini vibration ŋɔ ringing gba dolli na kai. Man na wumla laa yilli maa ni ka o bahina nachim maa mi so daa ŋmɛla a yili yoli maa. Nyama, nyama tooni pambila. Nyama, nyama tooni pambila. A ni tooi lihiri kum ninni ka puhiri kum jiŋli ŋ-ŋɔ ka yɛn tooi wum laa yila. Ka o ku gbaagi o binsurigu ŋ-ŋɔ ka di ku kumdi kpakpas, kpas, kpas. Foon maa ka o ŋmahi ŋ-ŋɔ maa ka di tahi ni ŋ-ŋɔ, Ti puhi naa maŋmaŋ da shɛli. Naawuni tiri o dabili samli. Naawuni tiri o dabili samli maa, a di pun zaŋ li niŋ silent. N yɛli so gba ka silimiin tiŋ doo o dapali ku tooi phone na ka o kpaɣisi phone maa zaŋ niŋ vibration ka ku ʒiya ka o phone maa ti kum o binsurigu ni gbum ka o di gaari di bin gara ka di zaŋ o nuhi pa o zuɣu ni. Hey, Garba, kama na ti wɔbisi n jinjam ŋɔ sɔŋ tiŋa ka bo dakpima na ti kpɛri ni. Di pa gibirigu n-yɛn bala, sapaɣa n-yɛn bala. O vabu maa ni be shɛm o m-bɔri ma chɛbu. Ka bɛ ku surugi jinjam maa sɔŋ ku bu jinjam maa hali. Foon maa chɛra nti luri na. Ŋun tani ŋɔ chɛliya bo nti kum nyihigu maa ka yi buri wurindi maa ka nyin chaɣ bi buŋ maa. To, ti puhiya ka paɣi a yi be luɣili kam ka wumda Radio Tamale zuɣu ni m-bɔŋɔ 91.7. Ti ku yɛn chaŋmi. Na zanimi ka n yɛla yɛtɔɣa ŋɔ yi bi yɛli li n zuɣu ni yaama. To. Ah, a nya yo kpiintali naa n-gum o dabili kam ka chɛ yo kpiintali. Ah, brada so yoli n-kpi ka ti bi mi ka ku niŋ amiliya. Shɛributu n-daa tim afa bihi na ka bɛ ti lo amiliya maa. Ka bɛ lo amiliya ŋɔ, bɛ ni lo amiliya ŋɔ ka amiliya ŋɔ duu yibu dali maa, duu yibu dali maa ka eh, bɛ yi duu naagi maa mi bɛ yi duu naagi paɣa zaawuni polo maa mari dali ka bɛ yɛn kpɛhi paɣa ŋɔ na eh, doo sani. Ka paɣa ŋɔ lee be dundɔŋ ni n-pun kali neei bɛ yiŋ dundɔŋ zaa ka dundɔŋ maa ku neei ka o tam kom ni irin saɣiduɣu mini ʒɛduɣu zaa. Kai! Ka doo maa, doo, paɣ, paɣalana ŋɔ ti zo yi tiŋpuni polo kunna ka nya o kaman bɛ daamiliya palo ni pun koli dundɔŋ neei li shɛm maa, ka lee tahi ni ŋɔ, Ooi! M po Naawuni zuɣu, wee ninsal yi ka paɣa, ashili ti be wahala ni. Kai! Wee hadiisa m po Naawuni, nyama pun koli neei ti yiŋ dundɔŋ maa shɛm. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Ka paɣa maa ŋun leeri ni ŋɔ, Naawuni ku pahimiya siɣiri o ka yi gbubi ma. Ai! Paɣa maa ŋun yɛtɔɣa n-zaa bala, ka doo di yi sambani ni kpɛna. Hali n kul lahi yiŋa, m po Naawuni zuɣu, zuŋɔ amiliya maa larigim ma. Ka o ti zaŋ a bɔhi bɔɣa niŋ Naawuni zuɣu niŋla ganigani maa. O niŋ ganigani ka bɛ bɔhi o bɛ ni bɔ ganigani ni o niŋ ganigani ni hali shɛli bi tuui bee bɛ ni bɔri ni afa n-kani lan yɛn timdi sandaani ka o ni o niŋla ganigani maa. Di ganigani dini ka o niŋ ka di zuɣu ti shiri larigi a din daa larigi amiliya maa. Wow eh ti puhiya ka paɣa pam eh a yi be luɣili kam ka wumda Radio Tamale m-bɔŋɔ 91.7 eh Chief Zaki ka kpaɣi yili Zaki o be duu ŋɔ ni ŋuni o lɔŋ ka a ku wumdi ŋɔ maa o lahabali mi ka a ku wumdi ŋɔ Chief eh, pɔi ka ti yɛn yo tangali mi bahi ka a niŋ aduwa n-ti ŋun kam zaa ko wundaba ŋun kam bɔri aduwa. Ni sa bɔri because chuɣu ni di ni be shɛm maa a yɛn ti ku gbaai dabisa ŋɔ din zaŋ hali ni week ŋɔ endibu. Aduwa aduwa dabisa n nyɛli. To aduwa dabisa n nyɛli. To. Ni niŋ fahimta ti niriba hali ŋɔ n tibiri gba. To a tibira bi. Eh, tibiri sabili maa di sheegi n gba zuɣu na. To. Eh, chief ni lan bɔri shɛm yaa. N bɔrimi ni biɛɣuni don biɛɣuni ti sa mali deen gɔɣu na yili sambani. Har zuɣu ka n di ŋmɛ a ŋahili ya chaana ni n yɛya ni o simpini o limpini. To. A gba ayi bo tiŋgbani suŋ ni ka bin suma ʒini na. Laa n nyɛli. N yɛbi lama shɛli a niŋla a barika niŋ tiŋgbani ŋɔ puuni. To. Din chaɣi radio Tamale be tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ ti redio Tamale lan zaŋdi binsuma n-tahiri na tiŋgbani ŋɔ ni. To, A understand eh? laa n-nyɛ li. So, o simpini o limpini maa, di nyɛmi paɣa yi duɣiri di nyaɣisa ka lan du n-di di nyaɣisi zuɣu. To. Amaa problem m-bala. Problem. Di zuɣu redio Tamale din tumdila di nyaɣisa ka du n-ʒi di nyaɣisi zuɣu. Allahu Akbar. Ɛhɛn, di zuɣu din kam beni because a yɛn ma ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, Tamale nim ban yaa yɛn yɛli ni n yɛbi lama shɛli ni a yɛli diɛma A gba ni Tamale diɛma m-bala. Ni ban yi kuli ʒiya hali ni kuriga awɔi bee kurigu pia ka ti kana, bɛ yɛn lihila artist kam ŋun yɛn be nimaani. Dɛndɛnnim pun yiɣisina, Ngbangunim yiɣisiya, Kparuuka bi yiɣisiya, Alaawulanim yiɣisiya, Serikalanim yiɣisiya, because Ayantuubenima bi yiɣisiya. Bɛ zaa bela plane ni ka n yɛra maa. Kpaŋgilaŋ kpaŋgilaŋnim gba kpɛla plane asibaasi ŋɔ ka call ma. Tɛn tɛn tɛn, bɛ gba yiɣisiya. Ŋ-ŋmaŋ ŋmaŋ ŋmaŋ yɛn. Lala tiŋ maa bɛ gba nyɛla tinsi ayi. Ŋ-ŋmaŋ ŋmaŋ ŋmaŋ yɛn. N-tɛn tɛn tɛn. Na yino n-gbubi bɛ zaaha. Bɛ zaa kpɛla plane yiɣisiri zuŋɔ. So yi niŋ fa waɣili ka ban sa ka a ti mɛhim nimaani ka di nyɛla tinzunnim n-yɛn muɣi Dagbamb maa ʒiya Kinyinim Dagbamb ban ku lan tooi miri na ma ka dɛdɛ m-bala. Gbaŋ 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 nima bɛ gba yɛn ni bɛ yiɣisiya. Lala niriba maa bɛ malila naŋgban pib kara. Daadam ni tooi ku ʒi kpe ka o naŋgban pili be ka kpaɣi yili. O bɔra ka o kpabili na tawasuli shee ŋɔ. O bɔra ka o kpabili yaɣa na tawasuli shee. Lala ka ban kpabiri bɛ naŋgbana, bɛ malila naŋgban pib kara. So bambɔŋɔnim yi zaa yi daŋ a diɛma ni na, o naŋgban pibibu gba kɔŋko ni tooi limsa. Ya polo nima. N-gbaŋ n-gbaŋ n-gbaŋgu. Yaɣa di be. Tahi. Tahi. Ɛɛn. Ka tahi maa mi yaɣa di be. Siirimbo. Siirimbo. Ɛɛn, a yaɣa siirimbo yaa, a yɛn chaŋla Tahiha. Tahiha. Tahu tahu ta. Tahu tahu ta ŋɔ maa. Tahu tahu ta ka a yɛn chaŋ ti kpuɣiri teezi. Okay. N kpɛ ŋma ŋun ŋma ŋun ŋma. Ŋma ŋun ŋma ŋun ŋma ka a zani nimaani. Assembly maa yin ka a ni chaŋ ka o ti sabi gbambili shɛli ti a ka a naan chaŋ ti kpuɣi Elehu Daadaaho di loori. To a kpuɣi Elehu Daadaaho loori, shee a chaŋ ti shee Elehu Daadaaho n naan kpuɣi Bambanye, Bambanye. Chief. M Bambanye, m Bambanye. Bɔɣu n-yɛn ŋma ʒiri di ye. Chief. Bɔɣu n-yɛn ŋma ʒiri di ye. M mi ni a ku saɣi ŋma Ka chuɣu ʒiri. dabisa ni ŋɔ hali yi ko ŋma ʒiri chuɣu dabisa ni man ŋma ʒiri. Yahani. Din ku tooi niŋ. Din ku tooi niŋ. Ka mali kurigu teenga m-mali diamond teenga. Di zuɣu n yɛrila Tamale nima bee Dagbaŋ tiŋkpaŋ kɔɣila. A ʒiya ka yɛn ni Tamale diɛma n-nyɛli ee tɛŋɛ tɛŋɛ nim ban pun be Lamashɛn Nayili. Gbaŋu gbaŋu nim ʒi ni n yɛbi Lamashɛɣu wula n-di pun yɛma N wumiya ni bin diɛhi. ni tam booi ka a nim paana. N wumiya ni saamba maa ni bin diɛhi saamba maa ni bɛ ku tamla duɣuri ka sheera. A'a, bɛ shɛba bɛn paanda chira ka ti yɛn duɣi ti ba. Di zuɣu zoomiya ti lɛla, bahuuhanim ŋubirila lɛla, zoomiya ti jɛnkunti, n-tɛntiinim ŋubirila jɛnkunti, zoomiya ti irin sabilɛri, sabilɛri maa n-gaŋgaŋ ŋɔ n-gaŋgɔŋ ŋɔ maa ban ŋubiri li, bɛ daasamli maa maŋmaŋ yɛn benimi. La bakɔri lara, la ban ŋubirila sala, so ti bɔri shɛli kpalinsi a ni, di na ko n-zaŋ niŋ ti ba, bɛ paai bi na. Tinim ni baŋ ti nyaŋ gbubi ba. Eh, a ku be luɣili kam ka wumda Radio Tamale m-bala 91.7. Eh, boli n na n-zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli bee a yi bɔri adua ka ti chɛ ka Shehu maa ŋuni n-nyɛ ka kpaɣi yili zaachi. Shehu m-bala maa, Shehu Tontoawi, ka o niŋ adua ti a, o ni mali pahigu shɛli ka o zaŋ ti a. Boli na 037 20 26 113 bee ka a boli na 037 20 26 1 2 3 Eh, boli na zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli n zaŋ ti bee a yi bɔri adua ka. Hello? Hello? Hello, ya dasiba. Na, dasiba. Na, a yuli ka yaɣa booni ti na. Eh, Lukman bɔ ka sokam mi ma Sapati aka Adu Galli San Lamanshɛɣu. Okay. A mini kubu a ni to ku ŋmalila ji Adu Galli San. Adu Galli Fan. O san. O san. Okay. O ku be yili maa ni, o ku be yiŋ maa ni tumda. Okay. Eh, to. Eh, Mr. Dakoya. Eh. Kai. Ai zaki. Eh. Oka size. Eh? Too big. No, oka size. O nye na azọ nna ntị na ọ bụ tete. Oi. Daɣilo, daɣilo. Ogo ai ana m yojiri. Kai ni ŋun ʒi buɣa ni o di lara. Ba mi tɔya ni la. Lahi. So ma mini ŋun maa ʒiya ti di labi ha ti ma ti labi ha ka o lan daŋ ha. Hey, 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 hey. A mini a ŋun maa ʒiya ka i lan daa taba. Ma mi chuɣu yi paɣa. Ah. Something happened, something happened. Nothing happened, nothing happened. Ama a mini a paɣa maa yi lee pili helmet nim ʒiya bee o? Tinubu. Yi pili helmet. Bɛ yɛn ti ka ti pili helmet. Ok, to yɛlim a ni bɔri shɛli ka chief niŋ aduwa ti a. A yi chief ŋɔ yaa. Kaman man ka shɛli yɛlibu chief o ka side. Ok. Na amaa a yuli ya. N sori n bɔri ni di bo maa mi ni a yɛltɔɣa. Eh, to bɔhimu. A chief, tirabilan wumdi system maa ni wuya bo yi tahili. N ba wam. Di tirabilan wumdi a yuli system maa ni bo yi daa tahili. Eh, maa mi, eh, Dagbaŋ mi ni yɛli ni yɛla kpɛmla taba maa, n daa na yaa birigila samban ni biɛla. Well, Spanish saliga ka a daa chaŋ. N daa chaŋla Spanish sali ka n chaŋ ti yi Mahaha. Tara kuŋ ka n ŋmaligi labina ka sokam naan lan wumdi n damli ŋɔ. Di ka taali, a malila suhubilifu ŋ-ŋɔ chaɣ n taali ka a naan chaŋ. Bɔ malaika be ni a, ka bɔ kɔɣa be nintami a, ɛhɛ, ni Firawuna bin fam. Zaŋ li chaŋ Sara Jansi nti sɔŋ. Police maa yi taɣi n yɛli ni you are protecting yourself. N ka yiŋ ŋɔ n yɛn gomi. To, ti puhiya ka paɣi. Hello? Hello. Ya, dasiba. Na, dasiba. Na, a yuli ka yaɣa booni ti na. Alhassan, ka niriba lee pam lee mi ma kesi a sawaba. Ok. Eh, to. To n zaŋdi puhiri suŋ zaŋ tin ya. Ba m bɔri ni saachi wuhi ma suhu ka n gba lee ku suhu ka biɛhigu maa taɣi ti ma. To, ti ni yɛn niŋ shɛm yaa. Eh. Eh, biɛɣuni samali maha pala atakuleta dibaayi yaa. Bimbo pala maa? Maha ka a see m-mali n-ku di sa suli kpalansi ni ka bo atakuleta dibaayi ka i ku vali suŋ din ni kaman a bini loodiri scraps shɛm maa. A gba a bo atakuleta dibaayi maa a see n-zaŋ li mi chaŋ ti kpaai sɔŋ yɛndi mini irin bini ŋɔ maa saliga sochira maa sa kpaai li nimaani polisi sa taɣi n-yɛn ni a yɛn protect la yourself. Ka di wɔɣi yaɣi. Eh, di ka ka n-tiŋ bala, a ni gbaai kpaai li ka labina. N paɣi n paɣi. Eh, Naawuni gaafara, a ni nyɛ 2 million. Ya, dasiba. Na a yuli ka yaɣa boondi ti na? To Yusuf Sabonjira. Eh, shehu maa be duu ŋɔ ni, Shehu Tantawi, an kuma la problem be suhigu ka a yi bɔra. A nyɛ shehu ni, shehu eh, zaachi ni shɛm maa. Eh. O ni ti ninsal yɛlli. To. Ŋɔ n sabi pira zaa biɛrimi. M baye. Ai, eh, ai, a yɛn ni m baye, maa tuma m-bala. Oyo, imaan maa n zooi maa. Di fabili zuɣu. Di fabili zuɣu, a yɛn ti ninsal yɛlli ka lahi fabili di zuɣu. To di ka taali, firim faliŋ ka sa kpalansi a yi Naawuni ni zom mina nambɔɣu. Oi, a ni deem buɣisi daɣu maa, a di yɛrimi a mi daɣu ka yɛn bu ya. Bɔɣu n-yɛn ŋma ʒiri deem ma bia, wula ai, a tamla ti yɛltɔɣa maa zuɣu. Daɣu ka a bu. Aba. Eh, to a nyin ni chɛ dari maa gba ka kpalim fiɛbiri ti Ayɔros. O pumpɔŋɔ Ayɔros ka n fiɛbiri maa. M ma daa kaani mi Ayɔros ka a kpalim fiɛbiri maa. Naawuni maa maa suhi di ka taali, faliŋ ka sa kpalansi a yi maa firimi li. To di zuɣu ka biɛri chuɣu maa a kpahim ba kuri ka kpɛ n-kɔrigi bee dee. Man ni ʒiya ŋɔ man bola malaika bihi ayi yaa yɛbisa chaŋ ti da buŋ tima na. Dama buŋ kɔrigibu di paya malaika n-gbubi o ka a niŋ na bia maa ni kabisi. To di ŋuniya di ti kooliri o yuli Abrazako m bɔri ni a zaŋ o ti story. Abrazako bo? An wum li bahigu, an wum Abrazako yɛltɔɣa bahigu. Hello? Hello? Ya, dasiba. Na, dasiba. Na, a yuli ka yaɣa boondi ti na. A yuli Abukar ka yina Kpaŋvo. Abukar ka a yina Kpaŋvo bee o? Ah. To, yɛli ma problem ni nyɛ shɛli na a ni bɔri a du shɛli ka. O, chief, wa. Na, Naawuni ti kpa yɛli Naawuni mi o yiŋ namba m-bala. O Naawuni mi yiŋ namba, mali a ko mi yiŋ gba pila namba. Na. Eh. Man be yɛla shɛli a yɛli ni bo a bɔri ni a yi daa naai maa ŋmaya ʒiri maa. Chief n paɣa n ti bɔra n bɔri shɛli n bɔra. To ti chama. Ɛɛ Naawuni gafara ni ʒiya ni ʒiya n zahandila zahima. A ʒiya zahandila zahima. Ɛɛ. A lee yɛn gbi nyin cham ti bu a piribu ka ka a ti dɔni. M ba o chief. Yɛ a kama zaɣa n kula lu ka a yɛn gbi nyin cham ti bu a piribu ka ka a ti dɔni. Naawuni ni yooi zahim maŋ yooi bahi a zuɣu ka a di believe. Oi. Daa bi baɣa chaŋ sankansi zaŋ a so pila a ku baŋ ni irin zahima so irin laa sankansi chandi maa. Oi, chi duma n paɣaya. To ti gba paɣaya. Hello. Hello. Ya dasiba. Na. Na a yuli ka yaɣa boondi ti na. Nyɛ n booni Ali. Ali. Ya n booni la ka kpaaya. To n ba piri Ali. To ti wumda. Ya. Ya ti wumda. Ai, man ko n puhi na yi bia maa. To, ti puhiya ka paɣi. To, ka lee bɔhi zaachi yaa? To. Zɔn shɛli din be o yiŋ maa, di naŋgban kpeen la ni daa bi baŋ li soli ni o woligim ma, o mi ma. A munaafichi bɔhi shɛli a ni bɔhi maa, zɔŋ maa m mini m ba zɔŋ m-bala. Hello. Ya, dasiba, na a yuli ka yaɣa booni la. Man ba Razak m ba Saɣanarigu. Ah, Razak Saɣanarigu bɛ o. To n ba piri Razak ti wumda. Paɣasara puuni a chɛ tima. To, an yɛri ma o wumda. Ala wumda n yɛba. N ŋɔya. Naam. N di bɔri ni zaachi wuhi ma suhigu ka n suhi ka yɛla ŋun mali wula ka yɛn. A yɛn ti yɛn niŋ shɛm yaa? Eh. A yɛn dala Corolla X yaa? Eh. Ka deei li namba. Eh. Kpaŋ maa man ka a deei li namba maa ka chɛ a gbana maa zaa nyɛ original n je ni di nyɛ Togo dini alizini maa je Togo. Eh. O bɔrila eh habo dini maa. To. Ka kana ka n wuhi a gun yini ŋɔ ka a zaŋ chaŋ ti pa di zuɣu ka mali Naawuni zuɣu ti nambɔɣu. Ka a yɛn zaŋ loori ti pa guni yi zuɣu zaachi. A nyin ko n-zaŋ pa ka zaŋ safiɛnim maa pa siit maa zuɣu ka ŋmaligi hal a ti nyɛli bɛ ni duhiri li taɣi nyini di garigi li. Wai, ka zaachi lan ŋuna m-poom jaabila shuri ni ŋme. A wula? Ti paɣiya pam. Boli n na zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli zaŋ ti bee a ni bɔri suhigu kam ni bi suhi ti a bee bi wahi a suhigu ka a suhi boli n na zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli ti. Hello? Ka yi yɛn tɛhi kɔɣa bin call ti na ŋɔ maa di bi nyɛ din niŋ pumpun kɔɣa bin boli na 03720 0372026 113 bee ka boli na 0372026 123 eh, boli na zaŋ a pahigu ni nyɛ shɛli zaŋ ti ti ka ti di ti chaŋ bee wula. Zoma ni di yɛli o yi kpɛrila sɔŋ a bi ni Abrazak to la Abrazak maa o daa tila problem. Bɛ ku kɔriti kpaŋsi a ni kpuɣi kpuɣi ti a ka a ti kira. Hello. Antire. Naam ba. Ah, Nudin bɔ ka bo na dungu. Nudin ka bo na dungu bo. Eh, bo zachi ni ka bo so ko ku chan po zu ku duk nye ti yɛtɔɣa ko yira. N yɛlila yɛtɔɣa. Naawuni zuɣu a yirimi yɛtɔɣa kirimi yaa. Kiri nyɛla ti a kparigu tiŋkaŋ ka a yina. Ka sa ka a ni bi shɛm a ni kuna ti ni booi vilim maa. To m pola bilahi daʒe, m pola naanzuɣu maa, n gba ku malila kparigu ŋmɛri nyɔɣu ki maa malli m ŋmɛri nyɔɣu maa. A nya ni tuma ti paai kpɛri shɛli maa, a bi yi, a bi yi, a bi yi di biɛhigu m-na m-bala dunia ŋɔ. Ki daha maŋ zuɣu bɔhi n-kpali bɛ naa ka o yɛla, ki bɔhi chaŋ gbuni daha maŋ. Ma mun lu bile maa ki guli din pari. A nya ŋmira chicha ŋɔ maa, ti a teemi ki pali la muna bila. Naa niŋ a barika niŋ. Hello. Hello. Ya, dasuwa. Na. Na, a yuli ka yaɣa booni tina? Faruku mo ka n kɔli Zugbeli tiŋgbani ni. Faruku ka a kɔli na Zagbeli tiŋgbani ni. To m ba piri Faruku ti wumda. Zogbeli bɛ o. To m ba piri Faruku ti wumda. Ba ba ta ŋmari jiri pam. La. A a. A mi ni n yɛrila kpagba mala shifa. A yɛra wula? Di malila zaɣisi. La. Ba din ŋɔ Eh. n bɔri ni n bɔri ni a tima fila ka lahi mali suhigu ni zaŋ ti a. Nyin yɛn tima la suhigu, bɛ bi tiri gunyili suhigu, ti niŋ kpanila gunyiya. N laya. Eh. N malila 200 million. Okay. Ka n bɔri ni a zaŋ ti kamina soja so ŋun nyɛ laa soja o de chira ata yɔri. Okay. O naŋgban ŋmanila yɔɣira ka n bɔri ni a ŋme tapaai buta a ni yina ka n ti a 200 million maa. Ka a zaŋ ti ma. Ŋun ka m pun ŋme ka kanna maa. Eh? Ŋun ka n ŋme ka yirina maa. Okay. Oh. Balance dundoli maa n ka n ʒiya maa. Eh. Eh, zaɣ ŋuna o ti kani. Na na barika ni. Na ti bi nyɛ bi yaa. Hello. O yɛtɔɣa maa yɛba, o yɛtɔɣa maa chɛmi ka n ti yɛtɔɣa shɛli. Hello. N yaa yɛri shɛm maa. Hello. Hello. To, chief. Yɛbu yɛtɔɣa maa chɛmi, o nyɛ ŋun ti tim nima baran shɛli ŋɔ, laa 100 million ŋɔ o gbubi o bini. No, bi checkiri la aliɣiri. Ni wula? Yɛ ŋɔ taxi driver bila ku kpuɣi officer so ŋun bi mi ni sooja baa. O mini o ku paɣila o teesi ka kpuɣi o maa, o ku zaŋ o chani ha ka o yɛli ni Kamina Road. Kamina, ku yɛli mo direct ni Kamina, ka ŋuna yɛli ni Kamina Road. Ka tuhiri nintɔri niŋ loori maa, ashee sooja ŋɔ chaŋla peacekeeping nti ku niriba 9,949. Niriba ka o ku shɛm maa ka di lɛbigiri o ni. O ni tuhiri nintɔri niŋ loori maa ni maa, ka n zaŋ n ku duhiri loori maa ka vani ŋun pɔna a ku kpuɣi danyuri jiri kpuɣi ni bɔ n-disturb a loori hali. Din ka o chirigiri nintɔri, o nya o nangbankɔbiri ni sansi shɛm ka ba lɔɣu nangbankɔbiri maa. Bɛ paala Kamina first gate, ŋun tahi ni first gate. Bɛ ni na zani first gate, soojanim 9,000 n-ku yiɣisina ti niŋ o ni, Yes sir! Permission to carry on! Ŋun tahi ni carry on. Anabi ka taxi driver maa di kpɛhi first gear ka ku kpalim gbubi loori maa steering ŋɔ ka bɛ kana ti zani soojanim 9 yina ti deei sooja yino baaji ka sooja maa yina nti zaŋ o bɔɣu pa loori maa zuɣu ka tahi ni ŋɔ masa driver n tiɛha ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ a dihi tabili ni a nyɛbu a ma bo ŋun tahi ni ŋɔ first gate zaa ka man pun understand ni n yɛn nyɛbila m ma. Ti ku ŋmaligi first gate maa pun relaxi ka waa nyɛbila m ma chani maa. Yeah, hello. Hello. Yeah, dasiba. Na, Na, a yuli ka yaɣa booni tina? Salima m-bala Gumbihi ni. Salima Gumbihi ni, oi, n gelisi ŋɔ ka di be wula? Di so. Ti gbihira be o. Eh. Ok, to m ma piri salima din ka a mali bee suhigu din ka a bɔri ni chief waha? Ai, n ku bɔri ni o guhi ma suhupiɛlli ni ka o suhi ka gu ma ka chɛ ya ŋɔ ninvuɣ yoya ŋɔ. Sakachibnim maa bo? Eh. Bom super glue yaa. Eh. M milimila a jɔɣu ni yaa. Ka niŋ li mahigili ka dihi laɣim taba Naawuni yahim ma. Wa ti puhiya ka paɣa pam ni ŋun kam zaa gbubi radio Tamale 91.7. Ti ku lan tooi kpuɣi boligu yaha. Kpe ka ti ku yɛn ʒini ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti sokam ni sokam. Arziki kam na kam mina be, ya kabe, ya kabe. Arziki kam na kam mina be, ya kabe, ya kabe. Arziki kam na kam mina be, ya kabe, ya kabe. Ti ku yɛn zaŋla puhiri suŋ zaŋ ti Adam Bikam, Maluchi Bikam ŋun gbubi Radio Tamale 91.7. Ti ni yɛn chɛ ka a enjoy ŋɔ ka lan tɔŋ enjoy n wum nyaɣisim din tu ni a wum nyaɣisim shɛm. Amaa ku chana ku chɛli li tam. N yɛn guumi labi Zaachi sani nti buhi o shili din ka o yɛn mali zaŋ bee shili din ka o maani zaŋ chaŋ. Biɛɣuni diɛma ŋɔ maa. Di zuɣu di ŋmaligi a redio daadaka bila. Eh, Chief. Naam. Eh, biɛɣuni redio Tamale ti diɛma ŋɔ maa. Inshallah, man pun yɛla eh, eh, redio Tamale din nyɛla ti ni dundɔŋ ni. To. Dundɔŋ ni yɛlli m-bala. Ka di tom nyɛla yɛli n lan nyɛla kpambala ka n yɛbi lan ti ti polo. To. Ni ti diɛm diɛma maa ka o nuu pa ti zuɣu. To. So a yi lihiri ti ni diɛma ŋɔ maa, m bi tɛhi ni kaman a chuku diɛma ni tooi paai kaman ti yɛn diɛm diɛn shɛli biɛɣuni ŋɔ. To. Piri lan shili malibu. A gbaai bo. Aligbɛdoo n-daa yɛliya ni n gbooi yɛn gbaai taai gbaari gbaari n daai. Ni daadam yi ŋun deei zaŋ suɣiro ni yɛlli kam zaa ha m-bɔra ni a yɛn yɛlimi. Ka Chaana doo yɛliya ni shili a kaati n-kaata kaari kuui yi n-zeebu. Kaari kuui ti n-zeebu maa ni ninsal ŋun deei zaŋ suɣiro ni chinchin kpɛrila gaɣili ni. A gbaai bo ka mohi maa mohi ti yɛra ti tizɔhi maa ka bɛ gba mi yɛra ni gbaŋgba ya n-gba ya n-gbanjo ya n-gbanja. Ni Dagbaŋ ŋun ku yɛn ni o bua ni o gbubila binshɛɣu ni o bua maa. A gbaai bo ka kɔribɔnim mi yɛli ya te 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 ya ka ta ka ta ta ya ku. Ni soli din dee ku wɔɣi binshɛɣukam ka a pili chani ni naan nyɛla ŋun yɛn paai. Di zuɣu ti daa ʒimi ya yɛli n goli dabaayi, goli dabaata, goli dabaanahi, pumpɔŋɔ biɛɣu maa neemi maa ka ti yi pa gbaai zani. Ti gba ni bɔri redio Tamale ti ni bɔri ni ti zaŋ suhupiɛl shɛli ti Dagbaŋnima. Ti bee n-niŋ li ma ti yi di bɔra ti di yɛn niŋ li mi ka di nyɛ kaman a yɛli n yo ka kpe. Hali di ku nyɛ 5 cedi bala niriba 59 bee n-ŋmaya ʒili ka ti gba zaŋ mali mɔra. Amaa ti ku paligila ti so ka ti ku yɛn niŋ li mi ka so ŋun nya a ŋun nya a, paɣa kpɛm nya a bee ŋun nya a. Maybe shɛba beni ya ŋɔ ka bɛ na ʒini lan nyɛ zamaatu bee kaman ka na ʒini lan nyɛ ti ninvuɣ shɛba ti diɛma. Bɛ zaa sa yɛn mɔmi ni bɛ kana ti nya. Di mi zuɣu ka ti sa bɔri ni ti daŋ li pilibu. Asanzanim sa yɛn bela di puuni. Di zuɣu man shi shɛli man ni mali shee n-sa ku paai na. Man maŋmaŋ ni n yɛra sa yɛn wahi ni m yina m ma. Because ti daa yɛn malila Dagbaŋ kurili maa. Dagbaŋ doo ŋun daa yi ti ku mali o shili, di nyɛ tɔbu ni shili a yɛn baŋmi. Ɛhɛn, di mi nyɛ kaman a chaŋ ti niŋ ka niriba suhu paligi a lan yɛn baŋmi. Ɛhɛn, so laa shili ka n sɛn yina, ka n yib kam na zɔri ni sɛn yina yiri shɛli maa. N sa bi yirimi na ka di nyɛla tɔb shɛli din yɛn nyɛ nyɛvili dibu tɔbu. N sa yirimi na ni n ti tuhi tɔb shɛli din yɛn n-ti ninsalinim suhudoo, ka ti ninsalinim kaman a mi ni kaman lari. Dɔkta so na min yɛli ma ni lari, ni lari mali bukaata pam ninsal niŋgbuna puuni. Lari din tibiri dɔri shɛŋa niŋgbuna puuni dɔriti dɔriti 348. 348 hali n wumiya gba ni kaman Zabogan lari niri yi lara Zabogan bi mali di bi gbaara bɔhima ni dɔri bolo n-nyɛ Zabogan Zabogan to Zabogan maa di bela ninsal nyiri vɔɣu shee di mini kaaku kaaku m-bagi taba binshɛɣu din ŋmani fufu mii maa niri ni yi damdi baanjira ka niŋdi o nyiri ka di mumsiri maa fufu mii fufu mii laasabu din vooi ʒiya maa di mini li m-bagi taba di nyɛla mi daa ŋɔ to lala kaaku maa m-bala a lara Di bahirimi, di chami ka di nyari alaafee. A lan lara ningbana ŋɔ shee ti malila ninjil shɛŋa ka ti booni li kaahoihe. Kaahoihe. Kaahoihe din chaŋ ninsal nina kum na. Lala kaahoihe maa a lara di paɣirimi neera ka ti mali ningbana puuni jilibihi shɛŋa ka di pa nimbihi inside ka ti booni li badanda. Badanda maa gba bɔri lari pam. A gba bo ka zinli zuɣu ka ti mali binshɛɣu finsaan. Lala finsaan maa niri yi di saɣim Kaman a ŋmaai bɔrili niŋ a noli ni, di bela ninsal lɔŋ ni ha ka gɔrigu la. Dini n-kpuɣiri saɣim maa n-vooli niŋ na inside. A ku ŋmaai bɔrili niŋ a puli ni, a noli ni, di nya n-chɛli n-vooli niŋ puli maa ni. Di gba bɔri lari pam. Lala kaari o fiisaan maa. Lakuta, ti malila lakuta zinli lɔŋ ni mi ka di be. Chief, kpahi suɣili chɛli zali Naawuni be so. Chɛli zali. Ya pina gbɛngbɛhili ni ka gani n-gari shɛhira. Ka gani n gari shɛhira. Ti a yi nya lila ayi. Di so ni ti yaa zaɣila n chaŋ ti diri shɛhira na ti yɛla. Laa nyɛli. Di zuɣu ŋun kam sa ku bɔri ti yɛla ŋɔ maa neesim zaa shɛhi gba sa ku paai na. Chief, Yaba. Pɔi ka a yɛn yi duu ŋɔ ni a, Yaba. n bɔrimi ni kaman a suhi Naawuni ka Naawuni sa gu ti saa ka chɛ ti. Ya. Dama, di niŋ saa saha. Di niŋ saa saha. Ka Naawuni lee gu ti ka chɛ saa. Ni a ni lan mali ninvuɣ shɛba ni a puhi, Di ka ka a taali. puhi ba To ka chɛ ti di. na kul kpuɣimi nuhi ka ti zaŋ ti yɛlli kam jaŋ jɛli kpiɔŋlan naa na ti tamlan naa Tɔ. ŋun su zaa, ŋun niŋdi shɛlikam o ni bɔri shɛm, Laa n-nyɛ ka li. so ka toobu Laa n-nyɛ o li. nam puuni. Ti suhir o pam ni o sa chɛ a ti sa diɛmdiɛma maa ni bisimila, Tɔ. ni a ni alhamdulillah. Tɔ. Ti ni diri ni sokam sa be di puuni, Naawuni sa chɛ o beni. Ti ni bɔri ni di sa chaŋ shɛm, dima la Naawuni sa chaɣiri chaŋ lala ti ti. Naawuni sa chaɣiri chaŋ yaɣi ti ni mi li shɛm zuɣu gba, ka labina ti lɛbigi li n-yiɣisi li, dama n nyɛla kparibila, ni suhili kparili gba bela. Ti ni bɔri ni ti sa diɛm ti diɛn shɛli ŋɔ yaa bila Naawuni. To. Bila da ʒi naa. Amin. Nyi nyɛ toori yɛlli kam puni ki nyɛ toori yɛlli kam puni. Amin. Ti tuhira ti gba kpɛŋla Naawuni na ti tamla naa. Ti Amin. redio tama gbaai shawara ni ti sa bɔri ni ti diɛmla ti suhupiɛlli diɛma. Amin. Nyi nyɛ kpɛŋla naa bila da ʒi. Amin. Nyi ni tooi yiɣisi ninsal sangali ki lan labisi ninsal sangali na. Amin. Sa kpaŋ maa maŋ ki zani ti nyaaŋ ki ti diɛma ŋɔ diɛm. Amin. Ti sa puhiri ki paɣira. Amin. Dabili kam ŋun seei kaari pun naŋ sa chuɣu yiɣisina ni alaafee. Amin. Ki ti lan labi yiŋ ni alaafee. Amin. Ŋun yɛ kpariginim gba nyɛla ban sa yɛn kpuɣi bɛ napɔŋ na. Amin. Naŋ sa gumba ki chɛ kotulum biɛɣu. Amin. Naŋ sa gumba ka chɛ pali dabiɛɣu. Amin. Yɛlo yolo niŋ kuruɣu siri niriba Naawuni tim ti nasara yolo yolo niŋ zuɣu. Amin. Moto kii niŋ kpuligiri niriba lirigiri n-ŋmɛri gotanim puni. Yaa Duuma la Naawuni sa tim ti nasara moto Amin, kii luya. amin, amin. Yaa Duuma la Naawuni ka di sa n-suhira Naawuni gumdi ki chɛ alepile faaya. Amin. Naawuni gumdi ki chɛ alepile paaya. Amin. Alepile faaya luna ʒiɛma maa puuni miri niŋ din ti di jɛri binshɛɣu. Amin. Naawuni sa gumdi ka chɛ alepile kpam naaya ti dɛdɛ. Amin. Alepile kpam naa ka dɛdɛ ka o lu a zuɣu na maa bahila yoli maa. Amin. Naawuni sa tim ti nasara laa zuɣu. Amin. Ka labina ti lɛbigili Ebony. Ebony. N yɛrila m piriba m ma pira. Mo gba n daa yɛn kpi maa o daa yɛli ma yɛltɔɣa pam. To. Ebony. Ama o daa lee bi yɛlila noli taba. No, ka noli ka o daa yɛli ti ma. Wei o daa check ma pam. Okay. Ebony n yi teegi o yɛltɔɣa n kɔbiri yirigirimi. Lihi a bi nya binshɛɣu kam ni wuɣi ʒiya shɛm. Oh, m ma pira o daa check ma o. M malila adu shɛli n yi suhuri tiri o, n yɛn zaŋ mi suhi ti diɛma ŋɔ maa zuɣu. To. Amaa n yi ni yɛn pilli di tu ni n zaŋ daabia la tooi pɔi ka naan kpuɣili chaŋ. To. Ebony n yaa taashi n taashi. Ebony. Ami. Ebony n yaa taashi n taashi. Ami. Ebony loori yaa hihihi. Ami. Ebony loori yaa hihihi. Ami. Soja maa yaa kirikirikiri. Ami. Soja maa yaa fir. Ami. Ebony yaa murili. Ami. Ebony muchiri maa yaa ŋmiri naayo. Ami. Muchiri maa yaa ŋmiri naayo. Ami. N taayo n taayo n daagɛ. Ami. Dama shɛɣu n ku tuui n tankpa. Ami. N gbuya n gbuni tu n tu. Ami. Tawa ma chaŋ la koorin ka taaya naaŋ. Ami. N paana radio tamali shɛŋa kungon daandaayi. Ami. N yaŋ mun nɔŋ nam nam tam tingo lan ku tuwa. Ami. A kuma tara tapa tuma na lɔli ma china la tayi. Ami. N yan kiyan kum pa ta tara nɔm ma nɔa nɔ. Ami. N yan gbuŋ laŋ laŋ. Ami. N yan gbuŋ laŋ laŋ. Ami. Satan tan yin tum. Ami. Satan tan yin tum. Ami. Tiyan taaya. Ami. Ŋun kam sa yɛn zaŋ zabili na yɛ Naawuni sa kulisi ŋɔ yɛn ka o ti gbihi. Ami, A gbaai o ami, laa ka ami. ŋmaai bia maa. Ehe. To, n yaba ni puha pam. To. Ka puhi ti wumdiba. To. Naawuni niŋ a barika niŋ. To. Dagbamba n yɛn ni ŋub naa bela ŋubili ni. Lahi Afa nyɛli. so n daa chaŋ ti nyɛbiri, n ba so paɣa. Ka di lan ka ti gbaai o ka o tahi ŋɔ o n ba na chɛli ma nyɛbu naa bela nyɛbili ni. Ka chɛ dini m-bɔŋɔ maa, baa mi dundɔŋ ŋɔ din ni nyɛ ti dundɔŋ maa saha n-kani ka ti tooi kpɛri na. Lahi nyɛli. Ma shɛba daa yɛli ma ni bɛ dihigi ma mi. Di tu ni n yɛli a bi nya so ni di bɔhi na ni o bi lan gum n damli ni ka di niŋ dabisa n daa biɛrimi. Okay. So ni daa biɛra ka shɛba tɛhimi ni bɛ dihigi ma m-ma. Hali man maŋmaŋa bɛ ni daa na yɛli la, di daa kumdila m puni. Kiuuuuuuuu! Bɛ ni daa ku pili, bɛ ni daa ku, ni daa ti ku wum ŋuma ŋuma ni bɛ yaa ni bɛ dihigi ma mi. So n daa, n yi daa ku lan ʒiya n-wum laa, nyama a yi ninsala tɛha n-kuriti. Man daa chaŋ tin shɛli Tintin ka bɛ zaŋ niriba zali n-chɛri ba kotulin ka bɛ paara. Bɛ ku chɛ a kotulin, a ku Ka di lee nyɛla kaman a yi bɔri ni a lɛbi silimiinga A ku bee? bɔri ni a leei silimiinga, ka di daa lan ʒiya kaman lala niriba maa bɛ daa niŋla zina, ka bɛ chɛri ba kotulin ŋɔ. Ka ti zaŋ kom mahim ni yɛn nyɛ ninsal tɛha ŋɔ, ka ti ku kpe nti yihi kom mahim pure water ŋɔ n-yihi li na firiji na nti kpaai chɛ laasi lan maa ka o gba fuɣi zaa. Because bɛ pun chɛ niriba anii ka di chɛ o ni di niŋ a wei, ka o mi niriba anii maa zaa tiba gurummi. Bɛ ni ku chɛ so o tiba yɛn pɔbimi n-gurum gurum. O gba tɛha ni ku nyɛ lala maa. Bɛ ni chɛ o komahim maa ka o tiba pɔbi ka gurim ka o ku sheei, ka ti ah, ka komahim maa gba lan sheeg o acid m-bala, ka bɛ yɛn ni suhi maa, o suhu n-fuɣi o maa, di pala kom maa n-fuɣi o maa, ka chɛ bɛ ni daa ku yɛn ni bɛ dihi maa ni yawa na n ku lan ʒiya m-pun ku nya kikikikiki, a ni tooi ku ʒiya ka a pun ŋmɛra chaŋkilaŋ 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 n-chani saɣiŋgu ni n-duri na. Din saha sapashimbihi. Sapashimbihi, di daa ku niŋ ka Naawuni bo sapashimbihi niŋ m puli ni, ka bɛ ŋmɛri dawule hal n tooi ku doya yuŋ nti wum kutukurukutukurukuruku. M puli ni. Ka di naa niŋ a ni a lo chaɣ la. Ka di niŋ ka na so ŋme o yili m puli ni ka bɛ yɛn yo o yili maa. So inshallah ti paɣiri Naawuni. Naŋgban biisim shɛli din daa paai ti maa Naawuni chaɣiri li pɔhim chaŋ. Naawuni mi gum o dabili kam ka chɛ doro. Doro maa n daa chaɣi bɛ daa na bi lan wum din damli maa inshallah. Pumpɔŋ ŋuna m ŋmanila kɔɣu. Yaɣa maa gba ni ku nya ŋɔ a baŋ alaafee kana di pala n ti zo o bi gbubi ma ka ti kpɛna maa n ku nyola n naba kpɛna maa. Naawuni gafara. No, ti maa mi abu mo ni ko la yari. Pɔhim ma zuɣu ŋɔ a di tu ni n chaɣi sokam baŋ. Fans maa din dam shɛba bee kaman a yiri m-baŋ shili ku wum ni yɛli shɛm ŋɔ. Bɛ dihi tabili ni ka dihili n-daa gbaai ma maa, doro n-daa ku gbaai ma, Naawuni daa ku dahim ma. N zaŋ ni puhiri suŋ puhiri yi station ŋɔ, ka puhiri yi manager, ni puhi ti Eren ŋun kam be dundɔŋ ŋɔ ni tumda. Duuma la Naawuni lirimi yi daashili. Station ŋɔ maa di nyɛla station shɛli din nyɛ gaŋ du Tamale. Di malila Naawuni kpaŋli yaɣa din za shɛli polo maa, Naawuni kpaŋli yaɣa din za shɛli polo. Di ka lahiʒiba gba n-dihi tabili. Radio ŋɔ yi ko n-chana, n yaba m mina ti yɛn bela dundɔŋ ŋɔ n-gbaari shaawara ka tumdi zaɣ yiŋga. M mali dihi tabili laa, a gbaagi o so, Naawuni yɛligim li gari ti mi ni shɛm. Ni zaŋ puhiri suŋ puhi nyikpɛrilan so, o bela Gukpɛɣu Tuwa. Nyikpɛri Naa Abdurazaku. O nyɛla bini ŋɔ maa ban niŋdi pilanima maa, ka Naawuni lan baligi biɛhigu ti o ka o lan nyɛ kasigira. Maa mi nimaani din ŋɔ din pay alaw pay nyɛla Naawuni di chaɣi ti nim tinim bi mi laa niriba gba mari zuɣu ti ku yɛli maa ni zuŋɔ ni ti ku kuɣili ka o foon bi kpara to n yɛn yili o yɛla ni so ka o bɔri ni o zaŋ chaŋ ti ti Naawuni maa so Naawuni zumo nambɔɣu o ni tumdi tuun shɛli maa alaw pay nyɛli maa mi work for nyaami kama maa mi irin kum din sɔɣibu work for nyaami nyɛli o di ka liɣiri deebu din ku ka ka a tumdili amaa n zu so O daa niŋla binshɛɣu ka di zabi ma pam. Marafa ŋmɛli puni bɔya biɛri n-di paai shinkahi kpila ŋubbu. Naɣila ŋubbu ka nyɛ bina. Bini bi taai irin burukutu. So sapashinnim ban diri wahala pam ka lɔya Haruna ko n-sɔŋ a. N nabi ka kpahi o ka yɛli ni ŋɔ n yi kpɛri lana m bɔri ni n yi pa sɔŋ a yiya ŋɔ m bɔri ni a lihi nya tuun shɛli a ni bɔri bee mashin shɛli a ni tooi zaŋ tum tuma ka n sɔŋ a. Ŋun tahi niŋ Honorable a bi mi ti ni yɛltɔɣa yɔ. Man pun mali tuma ma ti yɛn ŋmɛ marafa man nyɛ tooni. Zom na yɛn ŋmɛ marafa nyɛ tooni tuma n bala. Di zuɣu o bɔrila marafa. Ŋun bila ŋun ku bɔra marafa buɣutai maa. Di zuɣu di puhi ka paɣa pam ni puhi ya ŋɔ tingbani daandab maa ti banim mini ti yabdonima ni Dagbaŋ a yɛn puhi nanim maa a baŋ a kabili yi bi gbaaga. Baɣadi. Baɣadi ti gbaagami. Zuɣu ti yaannim mini ti banim maa zaa Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni niŋ ma alaafee niŋ bɛ niŋgbuna ni. N yab guma naa ŋuni n-zooi ma. M ba shɛba bi biliviri ni kaman n gba ku chaŋmi ti gbaai bɔdua ŋ-ŋɔ nayili ka bɛ zaŋ guli niŋ ma ka n gba nyii li bu shɛm kpaukpau ka bɛ gbaai ma jina yiri n daa ma kulisi n yiŋa. Lala ka naa maa daa ku tim gba ŋun zooga ŋuna mari bi tu ni a tam o yɛla. Guma naa Fushani, Gbɛwaa paɣa kpɛm m-bala, Naawuni chaɣ ti dol o chaŋ kantiŋa. Yɛlimaŋli be o noli ni pam, Naawuni chaɣ ti dol o chaŋ kantiŋa. O nyɛla ninkur maŋli kaman yab lana Shɛnaa, Naawuni chaɣ ti doli ba chaŋ kantiŋa. Dagbaŋ ŋɔ naa kam n-dan yaan naa, Naawuni gbubi ti o, Naawuni gbubi Dagbaŋ zaa ti o. Yuuni ŋɔ maa yuun palli m-bala, ti paɣiri Naawuni. Ka ti ni pun fabili faribu shɛli maa, di tu ni ti zaŋ li puli Naawuni baɣa yuli. A gbaai o, ti ni puli Naawuni baɣa yuli. Yaa n Duuma la Naawuni, ti suhira, chaɣ next year ti ti lahi yɛn labina ti ʒini kpe ŋɔ ka di nyɛla TV ni ka ti yɛn ʒila. Bee n-gbala ʒili. Naawuni niŋ lala ti ti. Naawuni di yaɣi a yaa, a ni tooi kuli niŋ li biɛɣuni gba. N Duuma la Naawuni, ti suhira, chaɣ Ami, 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 ami. Ti puhiya ka.